Bin ketemu, Gung. Aduh, distu tuh. Doji kutadu nye, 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 nye. Eh, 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 eh. Ciri khas tuh. Aduh. Nunas tepuk tangan niki nih, sekaa gong duet top luar biasa nih. Sekaa gong truno-truno, kenceng-kenceng, pih. Baju. Sing ngono. Sing bekal yang penting nih. Konden, konden, konden. Tadi minum sing engken, tadi bapak biasa minum, Mas. Aduh, inggih, Om Swastiastu. Ampun ngajeng. Pasti kenyel, Bu, eh. Sing dadi orang kenyel, Bu. Seken ke Salmo Karyo kene kenyel, Bu. Sen. Antara saru, antara sing aja tenis saru ayo. Sen. Aduh, yen nemune keweh gumi, yen nemune kesane gerit alih-alihane jeg tetep ngidang mayadnya, jeg tetep ngidang makarya, niki nyiriang Ida Dane sareng sami subakti ring Ida Betara, subakti ring lelangit, subakti ring leluhur, ten mari mugi-mugi karya duwe, yadnya duwe, mamargi antar labda karya, dirgahayu, dirgayusa. Nak keweh pun ngundung gumi jani, Bu. Keweh pak seken. Yadnya sing rere-rere tiang bo keliling Bali ngatur ngayah. Ngigel jeg makarya dini ngenteg lilih, ditu ngusaba desa, dini ngusaba dalem, dini ngusaba nini, jeg sing rere-rere penyor materek di jalan. Jeg nak mieg ngeliu nang dogen. Nak bunuh diri ngebekin dogen. Kengken sing keto. Mayadnya sing rere-rere odal jani 3 bulan niki ngayah. Karya Ida Betara nyejer 12 lemeng. Tajen 4 bulan tengah. Cek makelo nang tajen apa dangkin karya. Bas makelo tajen. Telah siap. Mati ulian mapalu. Sing ada siap jelemane mapalu. Keto gumi jani. Makane ngiring sareng sami pang ten napi wastane raga mayadnya, ngangiang api astane makarya ring pura ang wantah angiang pura-pura. Jani liu keto. Wah, ngiring jani makarya, pokoknya makarya jani. Sebelum musuh pis. Jadi sebelum musuh pis tajen ada. Sebelum musuh pis, wah, ini cek pang maan kan. Ngiring yen mula mayadnya tulus ngraga ngatur yadnya, mungkin nyidang cenik, nyidang cenik atur. Ida Betara sing ten nagih. Yen ada Betara nagih, tiang mrotes malu. Nika makawin mangkin yadnya niki. Titiang lagi yakin mangkin puncak karya niki nggih. Sueca Ida Hyang Widi. Titiang majalan mriki, Bu, ngatur ngayah dewa ratu dangin begulem kate. Ngrepet dini jeg kebus para gumi. Cakti, napi makawin nang kenten? Ida Betara ledang tedun sueca nyinarin panjak samu iki. Nangun yadnya uling kudang bulan ben nyagang yadnya niki pik Déwa Ratu pura merehab total batu. Wénten ibah. Dia, Pak. Wénten ibah. Ten lurus sami niki nggih. Kenceng sami ten wénten ibah. Di désa tiang cak ibah onyang. Yén sing ada ibah sing ngidang membangun. Nah nika makawin yén sampun langkang tulus ikhlas raga ngatur ngayah. Yadnya duwé yakin niki. Wus yadnya niki nyinep malih pidan, nyinep malih 12 lemeng, nyinep bin bulan pitung dina nutup karya, ampun malih nunas raos. Yadnya koaksi napi ten, ampun malih. Kena napi? Kena titiang sampun merasa yadnya duwé niki labda karya dirgahayu, dirgayusa. Napi makawin tiang bani jak matur kinten. Karena mara neked tiang niki mula tuun lir motor macelep kelod siak bulun kalung tiang. Duh, Déwa Ratu. Suwung sing ada nyén. Sepi. Hening. Oh, né mara seken pura kata tiang. Ija yén payu yén nak makarya né kata tiang. Ternyata Om Swastiastu Pak Panitia, nggih tiang panitia. Punapi niki? Durus tiang ngigel niki, Pak, gitu. Ih, kéngkén kenapa, gitu. Niki tiang kepang polih ngayah, gitu. Ki sepi to pada sirut. Eh, Pak, wau san niki wus sembahyang, ngaturang bakti, wau mangkin budal jebos napi wastané meseh, wus meseh malih ka pura jati pih Déwa Ratu jeg pedampiak mangkin niki tuk dija kadén tekan. Ning ranang tiang demen, ning ranang tiang merasa yakin masih karya duwé labda karya. Napi ring semu ibu-ibu sareng sami. Cak sing ada nyebeng nang besik tepuk. Uling mara macelep di tiang iki ring Wanasara. Sudimara, né mara Wanasara. Uling Wanasara ka Windu apa? Ka Sudimara. Mara citeka. Cek sing ada semu cek manyebeng sing ada. Cek uli pasti cek ceria senyum cek ketawa kedék ijo nika ning ranang yadnya duwé labda karya. Yang bendan je dadane sareng sami niki moyan. Di pura, di merajan, di jeka ngaturang ayah mayadnya ibu-ibu cek nyebeng. Bibih munyu, alis mapecukan. Tuh, tiang yakin 150% yadnya jeg gagal. Napi makawinan kinten? Karena di sirone yang yadnya ané paling nika akéh ngambil karya pasti ibu-ibu. Yén bo ibu-ibu kari kayun masenyum, kari kayun makenyem, jeg pastika yadnya labda karya. Kena napi? Kena napi malih kadi mangkin, Bu? Wah, Déwa Ratu uli Galungan, Kuningan, Nyepi, Purnama Kadasa, Ngarkasih, Tumpak, makarya di pura désa, tuh matumpuk-tumpuk rerainane. Matumpuk-tumpuk karya. Ibu-ibu kadi sing ten man matumpuk jumah. Sepanang nyemak gaé. Karya kali niki uli 3 bulan, uli dina nyait tangké. Uli dina nyait selepan busung, klepat-klepit, klepat-klepit, sekebesik. Pengkanti ada karya gedé cara jani tu, ibu-ibu ngranang. Sing ada ngeluh, ibu-ibu sing ada sebet, jeg pasti riang, pasti gembira ka pura. Napi masih makawinan kinten? Tiang uning kalau bejek liu karya di pura, dija di, bin di pura dalem, bin di pura désa, kasar selesai man ka pura, ibu-ibu jeg demen. Apa ngen sing demen? Ngawai man mapayas. Man mesti nyelang ke salon, Bu. Oh. Semeng wah mateplak ngayak di pura, dak, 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 jam 3 beda prana kerauh, napa man mesti nyelang jam 1 mulai ke salon. Wah, Bu, tiang malun, Bu, tiang malun, Bu, tiang jam 2 niki de prana bukal munggah niki tiang ngayak rejang renteng. Angkat ya bani orang kéto kuren tiang kéto jumah. Kuren tiang, Bu, jumah sing orang engken tiang sing ngaju mung kuren. Yén karya cara jani niki deh pamekas. Rejang ada nang 16. Rejang Renteng, Rejang Sari, Rejang Apsari, Rejang Kangin, Rejang Kauh, Rejang Kajo, Rejang Kelod, magenep rejang. Buka 16 ya milu. Sangkala karya pok atuh Déwa Ratu, tiang uli bulan bo sing nyak pules mato. Engkén nang sing kéto uling semeng bo gugul. Mara bangun, sret jam 8, pemunyi klaksoné diwang, tit, tit, paket. Serut denguang pesu, bayah kor belah tali. Sret buka, kebaya rejang renteng. Jam 10, tit, tit, paket. Bén bayah 250. Buka sret, kebaya rejang sari. Peng 16 to, coba pikir to. Kéngkén sing stres pulung ramang gitu. Kalau tiang sing ngéngkén, tiang demen, tiang ngapa bén nyalah kurenan demen ngayah, tiang bangga kén kurenan tiang ngayah. Kéwala kéto, Pak. Yén kal ngayah rejang jam 8 peteng né, Bu, kurenan tiang to jam 7 semengan buka salon. Mapayas né. Jam 12 tengah tepet mulih, ngomang kucit ngamah. Tiang sing sombong, kurenan tiang ngomang kucit ngamah to nak misi bulu mata. Nganggon lipstik, nganggon merah pipi, mau sanggul natad mamat kucit. Neked di kandang kucité priok, jeg bengong kucit. Sing nyak ngamah, Bu, kucit ya. Yang piré bang tiang kucité berpikir yo. Tumbén ada céléng mau sanggul. Tiang sing ngerti kén iban tiang, Bu. Seken. Yén kurenan tiang payas nyin, Bu, sing nawang tuk Déwa Ratu. Yén maan mapayas kanti ka salon nganggon sanggul, nganggon baju kebaya, mau kamen tuk Déwa Ratu, Bu. Jelék né. Cek jelék, Pak. Jak kudiang aja ibané mayasin, kurenan tiang. Jangan paling jelék tepukin madu. Yén bo kurenan pisaga sing mapayas jeg jegég tepuk. Apa kadén usak né, otak usak atuh sing ngerti bener. Tiang paling jelék kurenan tiang, terus terang tiang nak demen lah kurenan jelék. Tiang jelap ngalih kurenan jelék. Karena napi? Diapin jelék-jelék kéto kurenan tiang, Bu, tiang lah prinsip dalam hidup. Di balik kesuksesan laki-laki ada sosok wanita hebat di belakangnya. Makanya laki-laki ring Sudimara yang kalau makayunan lebih sukses lagi, ayo tambah beberapa wanita lagi di belakangnya. Apa lagi nyabat ibu? Karena napi? Karena prinsip hidup tiang ya nak jelék to pasti awet, Bu. Pasti awet. Makanya ini tunu-tunu di Sudimara yén kal ngrereh rabi ngalih kurenan kétang deh. Pangawet cara kurenan tiang. Diolas do ngalih kurenan jegég. Do. Karena yén nak jegég tiang yakin umur 70, umur 80 bo sing nu jegég. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awet to. Tapi diapin jelék kurenan tiang top masih kurenan tiang jumah. Seken yén jelék-jelék kéto kurenan tiang, Bu, ngalih pis dua. Tuh, ajan ngalih pipis di jak yang PTA bakat benu ngalih. Jang di kantong celana bakat benu, di dompet jang bakat benu tuh. Amat dueg yang ngalih pis tuh. Tanggal tiang bengong niki jakti ring Sudimara jeg mula jakti-jakti yadnya niki ning ranang niki ning ranang iraga bisa bersatu. Napi makawinang ngajak iraga di Bali niki niki enten niki ngangiang neka adat seni lan budaya. Alit-alit mangkin yén kebang teori ten nyidang yén ten praktek angiang. Yén nuju karya sadi sapuniki, niki sampun iraga mlajin adat. Manyama braya seni dan budaya masuk sami niki. Berpakaian. Yén kal ka pura kéngkén pakaiané. Pastika niku, oh, niki odalan gedé karya agung niki pakaian harus kéné, kebaya tangan panjang, nangis. Tapi adané niku. Pikir. Pasti niku, niku etika. Dojo berpakaian, Bu, nganggé parfum. Pakai parfum niku harus sesuai dengan umur sing dadi ngawag. Pang uning niki sami-sami. Yén kal nganggé parfum, yén nak alit niki. Nah, yang masuk nak SD bau niki lah. Yén nak SD bau parfum ni paling banter ya kapur barus. Nah, cenik niku. Ciri khas nak alit kapur barus, siu kapur barus nak cenik. Yén bos baru masuk SMP, SMA, bo ABG niki lén. Bo parfum pasti keras, menyengat selat 2 kilo bo. Casablanca. Gatsby, Bulgari. Nah, bajang tuh. Nah, yang sampun lingsir ibu-ibu PKK sakadi niki ten dados kénten, Bu, nggih. Bau parfum harus lembut turun kembali ke alam. Cenana. Jepaka. Jempiring. Yang sampun lingsir umur 60 tahun lén bin keras, menyengat, balsem. GPU. Boreh. Apa binnya suba kanti umur 80 tahun sing nang tuun uling di balé. Bin ngeras. Mangsit. Nak kénten nika parfum berpakaian pangkal mangkin nak, aduh, tiang terus terang mangkin nak neranang sebet ati sing kénten, Bu. Niki sampun, yén ruwuk karya kadi niki. Mudah-mudahan niki karya jati-jati sangkaning tulus ten ngangge menggenep-genep sangkan ulur tangan apa sane dakin limo. Dan suba ngitungan peturunan. Pemanes di jumah, bin kurenan yang lagi menggenep-genep. Yang tiang sing ngajum kurenan tiang karya kéné toh tiang, Bu, seken mapakaian toh tiang ora tuh. Uling duur kanti betén payas kurenan tiang itu total 15,5 juta. Tuh tiang kadéna sombong tiang orang mun sajan nih. Hitung sing percaya uling duur nih, Bu. Bunga, emas, semprotan. Emas nih, tuun, kalung, joda, sanggul, amun galang guling gedean. Baju kebaya Prancis 4,5 juta. Tas M. Sing namang tas M nih. Mahal tuh. Kamen BTN. Ini mahal tuh. Pak, kamen ini mahal tuh. Jika pun. Jangan sing BTN anu tuh. Kita dingah-dingah. Sandal, Bu, sandal high heel. 20 senti deh. Mau jalan ke purung. Metalang. Nyuun banten sing idang, sabunga masih siubek. Urin nandan atlet, nandan panak sing idang, lima tengawan misi HP, lima tengebot natan. Metalang. Duréné tiang nutug nyuun banten nandan panak. Gitu kurenan tiang. Makanya majalan ke pura né, pura di samping jalan kéné lung tuk nongkrak motor majalan kurenan yé teng teng teng. Kan di pemedal selfie. Pa selfie ya? Eh, papa. Sing mau beli kuno papa selfie. Ngupload foto ngaé status OTW Pura Désa. Tiang sing sombong cuma dadong tiang mau kirim mati nu selfie. Milu ngaé status OTW Swarga Loka. Sangkan nak gumi jani raos gumi Kali Yuga, Kali Sengara patut. Nika anggiang iraga jani introspeksi diri, pang sing iraga apa adané ulah jak melih timpal dogén. Napi malih nangun yadnya kadi maniki mangkin. Ageng karya. Oh, mungkin sega nyidang iraga matur ngayah. Kéto aturan, kéto ayah. Ané wikan-wikan dados panitia ngitungan yadnya, ngitungan karya, prawartaka karya. Pang gaéné gedé-gedé. Bagian ngurus kudung kéné, kudung kéné, pang. Ané sing ngidang neng ngelah nyuh jumah nang limang bungkul nyuh atur. Ané sing ngidang lah nyuh sing ngidang lah pipis nyampat ngayah masih itu. Sing ngidang nyampat, sing ngidang ngayah, sing ngidang anu ngaé katik. Sing ngidang ngaé katik ke pura kan. Muspu kanggo. Ngayah sing ngidang, matur sing ngidang, ke pura muspu sing ngidang, jak ke pura nengil. Dolén bo sing ngidang ngayah, bo sing maturan, ke pura jak peta kan. Makejang unik kuang kéné, ini harusnya seperti ini. Ah, cing ini belum lén bo sing gén ke pura. Bé ngomong timpal. Né bengetan cak tanem nas né. Mana ajak liu makéngkén, aduh. Makané miki ini karya mangkin puniki niki patut iraga sareng sami mayasa kerti. Yén ada nak kéto, kéngkén carané raga ulah-ulah kembalikan kepada diri sendiri. Ah, pang gitu gitu. Nak gogodan karya dan pasti wénten kan. Makanya niki pun tiang nang lah nyamung masih ajak ngaturang ayah jani i cilik pang sing kandang ijo kadén laku ilmu polo né boya suruh mau payas. Mara teka, Bu. Lek, melek, dab-dabang iban ci jangan ngaturang ayah, pang ada jak ngorta dini. Kesantrene sandile bak campur lumaksana, Werkudara mabur maruantenin mercapada. Kepareng lawan sira manggala, jeblak sampur kiwa tengen ya. Berok, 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 nyampling sidang beling nang golokan singkal gading teras cicing truang truing baluan lilih gombleng cina kodeng anggut-anggut kucit cenik ngamah sentul tulusan kemonyakan kebus kadung. Lalakon, lalakon, puniki mata jajona tadi umakinyukan. Jejit anggo diri tabuh. Melaib ketebon nepukin dedari mekonceng. Ah! Cak mara pesu cing ramang dedari mekonceng sangit. Siti Sundari ngaturaken sembah pangubakti majeng sira Dewi Kunti. Dewi Kunti. Yayi Pergiwa Pergiwati melali Kediri meli merian juk ben lidi pesutai. Ah! Inggih kaping ajengan majeng. Maksudnya apa dong, Ra? Pertama-tama kuwi apa ya, Mbah Sembali ya? Kaping ajeng cicek loleklek saged rambang. Inggih, nyomanin. Nyomunin. Nyomanin. Munyungin. Adah, nyomunin. Aduh. Inggih. Bakwanin. Ulangi kuwi apa ya, nggih? Wawanin. Bakwanin apa sono? Nggih. Rajang pengit ide. Selamat malam. Selamat malam ki apa, Mbah Sembali ya? Hah? Rahajeng wengi, ci pengit. Rahajeng wengi. Rahajeng wengi, semeton nyamem braya nriki yang sida muncul. Apa? Sudi. Sudi maranya. Sing sinya. Nggih, ampura ya tiang meduwur mejuk. Aduh. Mejujuk. Cicing meju orang, Ci. Maro teka di meju kita megelokan. Meju. Jo. Iya. Men ibu-ibuan beten pecelepek-pek sih. Ibuan malih dia apa ya? Podampiak, si pecelepek-pek. Niki mula mbuang niki emboke pek dampiak. Wah, tai belek apa ya? Podampiak. Podampiak, bapakne sampunan ya ndriko celapat-celapat. Iki mula mbuang iki tai belek. Wis penguji. Lho kok nagih ngambis. Bapak-bapakne glindang-glindeng. Celapat. Bapake glendang-glendong. Hah? Lho, berarti main lato-lato ya, Mbak? Niki mula mbuang lho, tai belek lho. Glindang-glindeng. Glindang-glindang. Alon-alon manten ya, Mbok. Ya tiyang nyanan ya saged iwang matur Mbah Sembali, wiwitanipun ya kula mboten wong Bali. Critanipun ya tiyang niki nang Jawa, Mbok. Nggih, tapi astungkara ya, Mas. Oh, mara astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali, pang gondong 27 ya. Demen ya bangga sebagai orang Bali, napi malih niki ring wewidangan Kabupaten Tabanan, ya ampun, Ginanjar, Gianyar. Kabupaten apa? Gianyar, Ginanjar. Klungkung, Karangasem. Ah, apa ada? Karangasem. Nah, pokoknya bulatan ya Bali ya. Demen sebagai orang Bali, napi ya kawinan ya nggih. Adi ci bisa dadi nak Bali nggih, Lur? Lho, tiang kan uling Benculuk Rogojampi. Benculuk Rogojampi. Ada celuluk maling sampi. Iya. Lah gaé celuluk ci sampi paling. Jawi, Mbok, tiang pekidih, Mbok. Oh, ngene lho, pekidih ci. Lah sing tiang mekidihang awak gitu. Iya. Pidan mbok ukune pekidih tapi sing ada nak ngidih. Akhirnya tiang mekidihan awak. Driki umah tiang driko ring Kota Nglodan tuh, Desa Bongolan. Oh, Bongan. Bongan. Bongan, ci Bongolan. Bongolan. Kalau driki kan bengkel. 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 Bengkel ci bengkel. Bengkel, bengkel Nglodan tuh, Desa Tai. Oh, jenenge Desa Tai. Pangkung Tai Bah. Tibah apa Tai Bah? Niki mula jorok niki Tai Bah. Oh, timpal belajar. Saking iwang matur Mbah Sembali ampura ya, Mbok. Adane wong belajar bahasa Bali kudang bulan ya kira-kira. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya, Wen. Boleh mara lekad cita. Ya, kalau bahasa Bali yang bener, yang baik, yang sopan ya. Keweh niki wak bungut tebel kok kasar-kasar tai bulek apa kapeluk, kapeluk nyanan suwun ngigel. Opname Wisma Prasanti. Saja nih ngomong satak 300 ci belih. Daripada sama 50 kok. Alon-alon. Kalau maju, maju. Maju. Tiang demen, Bu, sebagai orang Bali, napi mawinan nak Bali niku terkenal seluruh dunia, jemet makarya. Tepuk tangan buat nak Bali. Cara ukuran tiang nak Bali tuni jam 3 ndas lemah bebangun ku rencang. Langsung magaé. Ngencah gen pules. Nah, anyang-anyangan, Bu. Jam 3 ndas lemah masak antos sampai jam 6 basang kekeh, siksik kekeh, beten mentul. Ah, niki mula mbuang ya, tai belak apa ya, ya. Bungut ci bungut jaro. Wah, mekulat tugasnya di griya. Melukat, mekulat. Apa adane gitu? Melukat. Melukat, Bu. Ya tiang patuh agama Hindu, Bu. Asal pun wenten karya puja wali. Puja wali ngwaliang pesuecan Ida Betara antuk puja yadnya upakara Ratu Betara, demen ya tiang polih ngibur pangidang mayah cicilan. Cing lengeh nang ngetur ngayah cing ramang-ramang mayah cicilan. Mboten kuwi ya ngayah iku apa? Tulus ikhlas tanpa pamrih. Itu pun aja. Kalau cang ngayah tugasne di Pura Dalem. Pura Dalem. Pura Dalem, Pura Dalem. To samping Pura Pasah to. Pusah. Pura Pasuh. Pura Pusah. Pusah. Pura Pusah, Mbok, ngiring dane jero mangku tri kayangan ya. Ndak cilik, Mbok, ngayah ya luwung ya ajak nyama braya to lajah ya ngae penjor, tai taring, ngae apa ya ada genep ya. Cedok kudu kisah sing kuwi to ngae-ngae to cang mula terkenal mula jelema ngae-ngae cang. Iki jelema ngae-ngae, Di. Lamun sing ngae kan sing ado ya tai belek, lamun mbok gawe klakat ngae, klangsang ngae, lamun sing ngae-ngae kan sing ado ya. Lén to ya jelema ngae-ngae to jelek to, yang di pura, di banjar to pengayah dan itu tukang gawe, ci jelema ngae-ngae. Ah, Bu kanggian, Bu, saget iwang matur nyanan, yang penting maksud tujuan tiang ya ten wenten iwang, ten wenten purun parasangga ya sareng nami malih sareng dane jero mangku lanang istri mogi kenak selantang tuwuh ngatur ayah ring tri kayangan. Tepuk tangan buat dane jero mangku sami, mangku kenak rahayu Ratu Betara. Ida Sang Hyang Widi Widiana sampun. Ida siapa yang jadi? Cak ngampet bungut ci. Ida Sang Hyang Widi Wasa ci Widi Widiana. Ida Sang Hyang Widi Wasa mogi setata pica keslametan kerayuan sida mapikolih sajeroning gegingan. Aja. Rahayu nggih sareng sami, Bu. Niki penonton nenen kok sing ngoyong-ngoyong nih. Penonton ngaba ke tas ngaba belandang kocokan apa ya? Pang ngalih tongos, sebetulnya ngalih tongos, sing kejar Rama Jaya, sing Rama. Waduh, gila apa pasang jangan gedebeg. Gedebeg. Ah, pedih bener. Gedeg, sing gedebeg. Gedebeg iki wadah apa ya, glebeg gitu. Gedeg, glebeg wadah padi to. Ada padi kan. Tiang satu keluarga, Mbok, asal boleh galap anak tiang libur, nak mula ya konden masuk gitu. Iya. Pokoknya masuk, udah libur. Lho, makanya konden masuk, lek-lek masuk, kan lebih baik libur, ya, gitu. Ya, ngayah, Mbok, satu keluarga tiang ajak kuren 1 bulan, 7 dina nanggu 15 menit rasane kok. Bu, kayang menit nih, inget. Lho, kalau ngayah tulus ikhlas tanpa pamrih harus selalu inget ngayah. Cai panak kurenan ngatur ngayah. Ngatur ngayah. Bulan 7 dina. Sing mapamit uling di pura. Adi sing mapamit cilik. Pang irit hidupe. Maksudnya kan? Mbok sing mapamit kan di pura nunas terus ya. Iya. Gratis ya sing mayah di pura. Eh, ci numpang hidup adane ke pura terus sing ngayah. Oh. Kok numpang hidup karuan kuren cange panak cange. Panak cange tuh ngayah ngigel. Bisa. Ye, tari apa? Cendranya Wasih kuwi apa ya? Oh, Cendrawasih. Tari Cilik Nayo kan cang tuh lah tarine Cilik Nayo. Cili Nayo sing misi ak. Nah, jen bedik apa ya? Ci paksa-paksa ci ngigel ae. Panak ci ngigel. Oh, panak cange bo mekeber igelne. Wih, susah iman juara yo. Sing yo ngigel manuk rawa kan mula misi mekeber. Tuh igel misi mekeber, sing panak ci mekeber, oh. Coba kalau sing mekeber tuh manuk rawa kena setip tuh adane nang ngesek-sek tuh tari Ngasen Pati, Margapati, Udapati tuh panak cange Ngasen Pati apa polone otak. Sing ada tari Ngasen Pati ci ngae gen ci. Tari. Bading. Lho, kok bading? Ya manuk rawa tuh mau kecosnya ke muka, nyeng, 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 ceng. Leklek ci kori apa ci? Lho, nak banci duweg. Boten duweg ya, yang penting ngatur ayah tuh. Nak kejadian. Kejadian nyene. Panak cange. Kengken nih. Ya ngigel. Sing man tongos muruk. Bale banjar ngon genah pecalang rapet. Wantilan. Wantilan anggo genah upakara. Men panak ci ngayah muruk. Di tegal muruk. Yang penting semangat ya, Nduk, gitu kan ya. Di tegale muruk. Tegale muruk. Nyang, nyang, nyang. Ada pulet-pulet, pandan, jarak, jarak deket, jarak jauh. Aduh, punya jarak nih. Punya jarak, udah. Tahu-tahu ada lipin. Begitu? Langsung bubar manuk rawa. Oh, ulian ada lipi nih. Lipi. Terus sangkal kori mau kecos. Wah, lamun ke muka nyanan cotot lipi apa manuk rawa nyanan ben ke wismanya Prasanti ya. Ci, pas lengah, ci, pas di tegal latihan tuh. Tapi ane cenikan di sisin jalane man tongos. Ane muani. Ane muani. Iki lha apa? Tari Wirayuda. Oh, baris ning apa tumbak tuh? Oh, tumbak gua. Oh, tumbak gua. Ya nak no muruk. Begitu? Sabukne pegat talin celananya nagih geles kan ketuan. Oh, lamun ketuan kan pelih igel langsung ketuan pas ngulung. Ada baris menik yang celana kene. Daripada sing penikan nyanan ngeyo ngabo tumbak kok menah kerisne ketuan. Keris Empu Gondrong. Empu Gandring. Iki mula buang iki, Pak. Bungut ci, bungut jaruh, bungut ci belum. Panak ci ini muani to. Muani. Oh, men yen kuren ci. Waduh. Kuren cange dor tang dini, cang lak yo lah kuren ya, bungutne tebel yo. Adi ci lak apa lak ci? Yo ngayah Ratu Betara, nunas iwang nunas urip, yo ngayah megidung kaden cang bo apal tau-tau yo sing malu ngabo dalung. Dulang. Oh, dulang ngisi mek bungutne ngang purwa ningkang. Langsung jok ajak pecalang. Weh, dong ningkang di pura ketuan. Mau bading to lengah, mau bading. Bading ah. Ah. Ningkang. Iya, iki ci mau bading. Nyen bading. Gening mau bading. Nah, niki pelajaran buat alit-alit, buat siapapun juga. Niki kalau ada yang jarum-jarum, buang-buang, pelih-pelih jangan ditiru ya, nggih. Aja. Cara kuren tiyang nika, Mbok. Waduh. Viral ya nika. Mabading to, né bener to purwakaning. Purwakaning ngaripta rum. Nah. Nyenyang, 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 nyenyang. Memang ya, jalan-jalan kan nggo ngoyong lho. Ci nggak masalah kan, Ci? Salah napa? Ci dijo kan ci ban ci ngigel nih. Sudimara nih, Sudimara kelod gumi seni, sama aja nih gumi seni. Nyén orang dagang batako dulu. Nih umahné kabiah polon bod, lone, lone. Polon bod to. Ci bu tawang ci gumi seni ini ngelek-lek ci melecehkan seni to ada to. Waduh, ini kok. Oh, viral sih nah. Waduh, kok ngaé-ngaé kok digoreng-goreng ngono. Sing ngoreng dong ngelablab to. Dijo to, iga Rejang Renteng kéné cara ci. Dijo ci manunduk to, dijo ci manunduk. Kan sang orang kejadian tadi Rejang Renteng kok lemuh ya maluné lemuh ta. Betul. Oh, sledet apa nganggo najil. Wong itu kejadian to. Nyén to. Kuren cangé. Kuren ci béné. Kan tawang ci nyonyon kuren cangé. Lamen semangka apa nyandang alap. Wah, nek ci dini ngomong kuren ci, nyonyon kuren ci gedé. Lak adi, lak adi lak. Cang bo nawang nyonyon kuren ci mula gedé, putih, mulus beneng. Pas. Muncuk né selem bedik. Di samping muncuk né selem to misi kadengan. Kadengan cenik. Tuh tawang cang nyonyon. Dini ci ngomong nyonyon kuren ci gedé, somong ci adané to. Ci, ci kok apal nyonyon kuren cang? Waduh, berarti ci ngamah-ngamah kuren cang. Ini masalah gitu. Ini masalah gitu ini. Sing, sing, aduh, aduh, sing, aduh, Lis, aduh, Lis. Aduh, keceplos. Aduh, Betara. Mula suéca Betara diceplos kéné bungut. Ci Raja Pala ci ngenen. Karma Pala, ci Raja Pala. Oh, daripada ada upala. Raja Pedele. Aduh, kadang keceplos bungut cang lé ngomong. Nyebak maroke tuan ya nyebak. Aduh, lah ada cang lé. Pedele ada pedih. Cang bukannya pedih. Masa ci pedih ngajak nyamuk, kurang tiban ci mau nyamuk jak cang. Lah enggak lah. Si pedih ci. Kan mbok kadung. Ngerti pang top adané ngerti adané kéngkén mbok kadung pelih timpalé kudiang men. Nah jani menik-menikné lan benin. Ayo. Pang kuda ciman. Yén ci nggak mas. Aduh, ngin ada manas-manas engké naik. Gitu lé lah adi ini man cepok gén. Tulian kepepet. Seken. Seken. Cul nang ci tuh nunggu situ sing tepuk cang jumah kali ci. Cang jumah yo ke jumah tuh tulian keselek. Nah, nah. Kok mau kesiap orang-orang nah? Sing pedih ci kan. Pocol pedih aja timpal. Nah, pang kéné cang lah timpal ngerti. Timpal ngerti. Sang Sura Dila Naga Puri kuna sirasok sirasok kunalek ginok. Apa tuh? Posado. Iya. Pangkadén kekawin. Nyambok kadung kudiang buh, cang sing pedih aja ci ping kuda ciman. Urip cepok gén seken to. Sing dadi pedih aja timpal nah. Itu suku maro jadi angon. Né angon cang sesuluh menek-menek lé. Ping kuda ciman. Cepok. Cang ping neman kuran cie. Iya, ulung cang iya. Amah cang mengucingin. Ci ping kuda man. Pok. Cang ping nem. Udah ini. Kan nu susukné ping lima. Oké, carané. Biar aman ping lima. Ngut ya. Ada menyalahi norma agama, hukum, etika, kesopanan sosial. Apa sing dadi nyemak gaé kéto-kéto, Ratu Betara. Wah. Nah, pas yang lantang, kéngkén unduk dadi bisa kéné kurenan ci to. Ika kerjaan énténg, ci kadung joh aba ci satuan ci, pang tawang ci. To nak, BH-né kan bawa makéré tegal. Begitu? Benangné genu besik gedé-gedé. Bu, diolah sica ya nyanan ngayah di pura désa. Lek ati kadén bapak sing rungu lah kurenan yuk ganti BH, Bu, gitu. Nagih pegat BH kurenan ci to? Nagih pegat. Wih, padahal sampai gigis kuwi wis to, nah. Ati sing orang ya cacang, nah. Gitu. Ajak cang orang ya. Sebelian aku udah BH, betawang orang. Bobang cang pis. Kuda? 2000. Iya. BH apa ci 2 tali, ci lemo meripit tadi lemo. Nyén nawang ci siu sik nyonyon itu. Sing nyayom, sing, Mbak. Yang penting nyanan suud karya ganti bang jepok baru, jani ngayah lan negen bo BH nyonyo tekek né nyonyo sing jalan-jalan ya. Nyonyo jalan-jalan. Kejadian ngene nyonyo nyong pas meglepet. Pegat. Kan bingung ya. Oh. Ngene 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 langsung ngene. Ngene lu. Ané kéné to kurenan ci nang udian to. Nuduk nyonyoné ulung. Ah. Ngomong lilik bin ngomong. Tumbén jani ceningé ada rejang renteng nuduk nyonyo. Makané do nyemak gaé boya-boya jani kéné carané. Iki carané. Ih, apa adané yéh ganggeng? Yéh ganggeng. Oh, yéh ganggeng di apa adané? Ning di grubug. Gubuk. Bug, bug, gigolo. Cengolo. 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 Oh, kan, bo, jani pang semeton dini menyaksikan. Apa nih? Raga muruk harus nyanan yén boluwung kan biyen alih panitia nyanan ya. Oh, yén alih sing alih ya. Jak mai, Gek. Dia mai. Lu langsung payas, langsung ngigel nyanan tepuk ajak panitia. Lu nyén ngalih pergi nonah yang penting yo nyak ngigel dini nyanan ulahang sesari gitu. Cicing kamu. Muruk udah nih. Sendratari. Wajak dua kan cing ngai-ngai. Makané muruk. Apa cuma ceritanipun Arjuna Wiwaha, ceritanipun ya I Komang Arjuna. Sang Arjuna, ci Komang Arjuna. Paling kéngkén ya? Adi paling kéngkén Sang Arjuna. Sang Arjuna nangun tapa brata semadi marwantening Gunung Indrakila. Begitu? Digoda sama celeng. Lanjut. Celengé lumih gunung. Hah? Sang Arjuna metangi ambet panah. Nah. Petitis kok celengé. Trong tong tong jabak. Ceng mati celengé. Muntukin. Muntukin. Oh, nah. Cang dia apa nih? Terserah, Ci. Oh, oke, oke. Ci dadi apa kan dadi. Siap. Tinggal pilih. Nah. Cang Arjuna. Cang. Ki tinggal pilih celeng apa gunung. Ah. Jojo. Jojo gumi cang igal mai ke dini dadi celeng cang orange. Nu nang emang ngai nang kita udah ruwet ruwet tuh pas jaliu, pas jaliu. Jani kéné yang mengena penokal ngai sendratari apa mengena mengena penonton per liu alih. Nyama kaong, pang ada ajak ngatur ngayah, pang ada ajak dadi apa dane, ada dadi dodari, cang tetep bidadari. Celeng. Jadi kéngkén? Kali nyamu-nyamu. Begitu. Au. Wong sendratari ya. Suka ngai sendratari nih. Lho, nak lamen bener manggo. Lho, sing ada manggo muruk jan malu. Oh, gitu. Oh. Kelingan nih mau muruk nih. Saya sing bisa nih seken-seken nih. Ngoyong malu. Sendratari, lu kok wajak, wajak dua kene. Iya, bidadari. Bidadari itu kan. Adane bonak muruk. Tadi muruk. Tadi. Di, matur lagi gitu, nani gede bakal muruk nih sendratari. Dong, do, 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 itu Arjuna lima. Cang masa dadi celeng, pang lén cang, Bang. Uling di swarga loka ceritane nah. Cara dia apa? Ci dadi Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra, pas. Cang dedari. Ceritane? Ceritane dari nangkil Sang Hyang Indra medil. Medal. Oh, medal. Godain tapanya si Arjuna utusan wong kono. Untuken? Nggih. Ya. Ngerti? Ngerti. Si gamelan. Lu jelas. Gamelane. Siap, siap, siap. Konden, konden. Gamelane santai, pang, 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 dembak, kumpul, pang, pang, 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 dembak. Oh, kan barong bangkung ya dadi. Nak ngelah nak gamelan Bidadari, ci biin nguruk magamel. Gamelan né mara tung nung nang nung ning nang ning Indonesia Raya. Kuari wijil sira Sang Hyang Indra mari wénten ing kunang saba. Bidadari nangkil. Ya, posisinya nggak bagus, betul. Wijil sira Sang Hyang Indra. Duh kasanda kamijil. Duh. Paman. Pragat. Rama gong tadi. Sang Hyang Indra kok cara dongkang ngono. Sang Hyang Indra tuh gagah, bagus, mawibawa ngono. Duh, Widyadari panganika. Tiang Ratu Betara. Nyén adané déwa niki? Tiang Elvi Sukaesih. Kén Sulasih. Oh, Kén Sulasih. Kén Sulasih ki déwa? Nggih. Jegég ki déwa niki. Nak mula. Cuk. Bang bo. Eh, déwa milu masih tangkil, nyén adané déwa niki? Dedariné ajak kuda. Cak liu dedari. Berarti serep. Oh, gitu. Titiang Supraba. Supraba déwa. Nggih. Jegég masih ki déwa niki. Nak mula. Kicem sunggit dedari. Bang bo. Eh? Eh? Déwa milu masih tangkil, nyén adané déwa niki? Aduh. Kok ngeliun-ngeliunan dedari nih. Tiang Nilotama. Nilotama adané déwa niki. Nggih. Jegég ki déwa niki. Nak mula. Eh? Eh? Aduh, dedari cenik milu tangkil, nyén adané déwa niki? Tiang Tunjung Biru. Tunjung Biru adané déwa niki. Jegég. Jegég masih ki déwa niki. Bang bo. Cening Kén Sulasih ki déwa. Itu bengong, Ci. Nyén gantiné? Kén Sulasih jani. Eh, saja. Tiang Ratu Betara. Mapan bapa miragi orti Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi. Nggih. Jani bapa ngutus i déwa ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Men kéngkén i déwa? Nggih, yan menika ya tiang ngiring. Ngiring i déwa? Nggih. Men Supraba milu? Aduh. Tiang ngiring. Ngiring masih ki déwa? Nggih. Nah, men Nilotama kéngkén? Aduh. Tiang ngiring. Ngiring masih déwa? Nggih. Nah, Tunjung Biru milu? Tiang ngiring. Ngiring masih déwa. Nah, cening Tunjung Biru i déwa. Nyén gantiné? Tunjung Biru nu. Oh, gantin kemah. Sepan angin. Cening Tunjung Biru déwa. Nggih. Mapan i déwa paling cenik itu aja joh-joh aja mau ke déwa né pang sing makutang i déwa di mercapada. Kénten. Bener. Oke. Cening Kén Sulasih. Aduh. Masih payu mayu. Mapan makejang adin i déwa né kal bareng kemo ke mercapada. Nggih. Dina dani déwa langsung berangkat kemo ke mercapada. Mangkin. Bener. Nggih, Bu. Kita masih Supraba. Nggih. Bareng aja adin i déwa né ngruang, adin i déwa né makejang. Sareng. Bener. Oke. Kén Sulasih ngurus, Kén Sulasih. Kén Sulasih cening ngurus Nilotama. Nggih. Bener, kita masih Supraba ngurus i Tunjung Biru. Ingat-ingat tugas i déwa, nah, ajak mbok déwa né Kén Sulasih. Nah, i Supraba ngurus Nilotama. Kén Sulasih ngurus Tunjung Biru, nah, cening Supraba, Supraba mah jadi Supraba déwa, malangnya ada déwa né. Nah, cening Supraba déwa, lén-lén déwa. Cening Kén Sulasih déwa. Katnas boy. Duduh. Wari wijil Ida Sang Hyang Narada. Nyén teka? Sang Hyang Narada. Pang bo. Eh, engké jadi pang di. Nyén orin dadi kita wajah dua gén. Si maru nyelep, masa bapa Betara nyelep. Aduh. Kok liu nyemak gaé. Ari wijil pun sira Sang Hyang Narada. Eh, tengah. Eh, ci nawang Sang Hyang Narada? Nyén yo? Yo. Engké nyén yo? Ling ijo. Eh, Sang Hyang Narada to Bagawanta di swarga. Oh, dagang bakwan di swarga. Bagawanta dagang bakwan, amis cang bungut ci nyén. Men? Raosné cara nak lingsir. Oh, kéné model apa? Eh, waduh, tuh. cening déwa. Engkén carané banyak cara nak lingsir? Oh, nawang séla kebus. Mara lebeng. To bo, cak kéngkén cara naar séla kebus? Oh, makudus. Oh, ini kan séla kebus nih, mara kublong nih, langsung naar. Tuk, aduh, kebus, kebus, kebus. Di. Coba. Nah, ya. Séla kebus. Hop. Aduh, aduh, wah, wah, kebus. Apa? Séla kebus. Sing misi séla. Mara ci, mara misi ngorin misi séla. Oh, cara naar séla kebus. Sélané sing man. Sing misi. Waduh. Wah, sing misi séla. Iya. Sigra Hyang Narada Barada. Adiang paran Hyang Indra enak warahaken. Ratu Sang Hyang Narada. Titiang wau sampun ngutus weteken widyadari ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Wah. Mani Ratu sapunapi? Yan semangka enak. Apa? Samangkana. Oh, yan samangkana enak setinut sira Hyang Narada. Setinut sira kira tu? Yogya. Cening kén sulasih kira. Wah, ning kén sulasih. Aduh. Ci dadi kén sulasih kadén. Langsung. Aw. Tai belek apa ya? Nggih, titiang. Cening kén sulasih. Nggih. Mapan Sang Hyang Narada suba setinut. Dina jani langsung déwa berangkat ke Moko Mercapada. Mangkin? Benar. Oke. Itu masih Surabaya. Nggih, nggih. Lén-lén déwa. Titiang. Apa jalan dulu langsung berangkat dina jani. Nggih. Dong atau mani. Oke. Ajak ni lo tamu, nah cening ni lo tamu. Nggih. Untuk mau déwanya ajak ni kudu nyong iru kita masih. Berjalan ni déwa. Nah, kén sulasih tetap punya. Terus mau déwa ni Suprabo, Suprabo ajak ini lo tamu nah. Tunjung biru jadi tutup mau déwa ni kén sulasih. Suprabo tetap ngawasnya déwa. Nah, cening ni lo tunjung biru déwa. Kén sulasih dulu lén déwa ajak Suprabo. Itu masih ni lo tamu ajak tunjung biru pada malam déwa ni. Suprabo lén déwa. Ajak, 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 ajak. Aduh. Pak, ding, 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 Pak. Main. Ijo do. Ijo do dedari nanjung jit Betara. Jani kéné carané pang adil cipok dadi dedari mau diolas. Jangan dedari. Diolas cepok kén. Ada dedari silem kéné. Bangko naspoyan. Gamelané menang manten ya, rokok ya sedot-sedot malu ya sing kengken. Minum, minum dumun ya nggih. Niki pang melincar ping 300. Wah. Ci dadi dedari sing dadi nglawan Sang Hyang Indra. Adi sing dadi macem-macem ci pastu cang nasi. Aduh. Aing gemes Betara nih. Hari wijil Sang Hyang Indra marwantenin swarga loka. Wih. Cara Sang Hyang Indra cara topeng monyet gitu. Ci nglawan-nglawan ci pastu cang nasi. Duh, nanakku Widyadari tumben ni déwa ajak 300 teko. Pas liu, papat kan bebak tuh. Pastu cang aja. Nyén adané déwa ning? Titiang Kén Sulasih Ratu Betara. Nyén? Kén Sulasih. Sulasih. Nah. Betawang. Iya, betawang lék-lék metakon bin. Bin cing lawan. Pastu cing aja. Nyén adané déwa ning? Nyén adané déwa ning bongol déwa. Sané, sané cén punika? Ané di pojok sini. Oh, sané ring bucu punika Ratu. Tuh, ampura Ratu Singgih Betara nika wantah adin titiang Ratu. Supraba wastanipun adik tiang nomor 2 ipun Ratu. Nyén adan? Supraba Ratu. Supraba. Inggih, patut. Adik. Patut. Déwa sing kema. Ampura Ratu Singgih Betara, titiang nénten purun Ratu ungkul-ungkul ring ajeng Betara. Titiang takut kepastutu. Saja. Sing manapa? Meni déwa nyén adané déwa ning? Nika Nila Tama, Ratu adin titiang nomor 3 ipun. Gedé. Inggih, patut, Ratu. Déwa nu ngoyong ditu, ah. Titiang kari, titiang kari driki. Meniak paling ceniknya adané. Nika adik tiang nomor 4 ipun. Ni Ketut Tunjung Biru atuh. Bener jelék bon. Terus jelék tuh. Ini mandani Kentut Tunjung Biru. Kentut. Nyentut. Ketut. Oh, ketun. Ketumbar. Sing ada nang ngentut tuh main. Ini adané. Ketut Tunjung Biru. Adik ah. Patut. Déwa ngoyong ditu, ah. Titiang kari, titiang kari driki, aduh. Lah dayan Sang Hyang Indra. Kéné ning. Punapi atuh? Mapan Hyang Indra mireng I Arjuna nangun tapa brata semadi di Gunung Indrakila. Oh, sané mangkin I Ratu ngutus titiang sareng adin-adin titiang tedun mrika ka Mercapada, ngoda tapan Ida Sang Arjuna, boya sapunika. Pas. Patut, Ratu. Kok tawang ning? Titiang malunan dadi Betara. Ada. Nyanget-nyangeteng sing manapa. Ini déwa ngiring kema ning. Titiang ngiring, titiang ngiring, Ratu. Supraba milu kema ning. Yén sampun titiang ngiring, adin titiang pastika ngiring, Ratu, titiang tanggung jawab, Ratu. Melu tama. Ya, kenapi malih ipun Bentul Biru. Tunjung Biru. Oh, Tunjung Biru. Pastika ngiring, titiang tanggung jawab, Ratu. I Déwa tanggung jawab. Inggih, patut. Kéné ning. Punapi, Ratu Betara? Tunian ada dedari bin kema, bin mai, bin mai, bin kema, bin uyang-uyangan melincer ya. Sing gitu. Ampura, Ratu Singgih Betara, nika wau dedari lengeh, Ratu. Dedari uyang-uyangan. Nggih, patut. Kabiah cang nasi. Polon, Bo. Wari wau mangkana dateng sira Sang Hyang Narada. Sira rauh niki, Ratu? Hyang Narada rauh. Hyang Narada makacau. Eh, pecalang kok. Ampura, Ratu Singgih Betara. Nggih. Ida Sang Hyang Narada nak wau sasampun nelpon titiang. Waduh. Sang Hyang Narada mengikuti zaman. Inggih. Pengelah HP. Ye sampun tu apel mecegut. Wih. Ida nénten prasida rauh wenginé mangkin, Ratu. Nak engkén? Ida nak sungkan. Duh, tumbén ada Betara gelem. Sang Hyang Narada sungkan. Sungkan mencret, Ratu. Wah, yan mangkana mangen-angen sira Hyang Indra mamuit meli entrostopmen. Woi, gila. Hah? Dija ada Sang Hyang Indra meli entrostop, kadén ci di swargan ada apotek. Ampun, dedari kok nyongkok gencang uyang-uyangan berdua. Ini mau lengah tuh. Jani kéné borin. Beli jebak. Hah? Nah, nah. Jeneng kan Sulasih. Sing lén nih. Nyene. Ini kadén takon ya baru nyene. Nyanan cing nganjang dini cang ngoren yo main itu nah. Oh, cik, cik, nyatasan. Namun am tatasan belumnya, engko yén mesekan kan ngatur ngayah, bang, main yén mensing tulung nasnya. Lo nyene. Beli. Nyanyi. Hah? Nyene. Sing tawang. Ih. Tawang beda cang matakon. Oh, aja. Cang sangit beli. Iya, sangit. Olon boh. Pesuang banyingit, pesuang banyie. Hah? Pesuang banyie. Jani kesu. Oh. Dija pesuang? Di sisi melengah. Cedek di tengah pesuang. Wadah, di tengah makeledan adané tuh. Oke, tuh. So. Jani. Oh. Nah, nah. Nah. Iya. Oh, pesu, cang. Kangkane. Hei. Oh, pesu. Orang nyi pesu, lek-lek jak nemles nyi pesu. Kengken nak pesu sing temles sing wae. Wah, dadi pragina, kocok malu mara pesu. Hah? Kocok malu mara pesu. Oh, kocok malu mara pesu kan. Oke. Ampura ada dana sareng sami ibu-ibu tiang kocok demen. Ngocok apa? Hah? Ya bocah isih padang melaib di konen ngerti ke munyin cange. Kadang cang ngocok langse. Hah? Ngocok langse. Kok ngocok langse? Ah, magending malu, bo. Bo magending malu, ngocok langse pesu. Oh, magending. Ah. Magending apa ya? Ih. Oh, gending biasa-biasa. Oh, gending biasa-biasa. Oh. Gending biasa-biasa. Nah. Biasa, biasa. Ini. Bayang orang gending biasa-biasa, kadang gending biasa, pelit. Dija ada Désa Rai magending biasa, biasa. Gending Désa Rai. Hah? Gending Désa Rai. Oh, gending Désa Rai. Oh. Dadi gending lénan. Gending né kéngkén? Gendingan geloten cidori. Gending dija nyén gending gitu. Pancer di TikTok, TikTok. Bah. Tap, tap, talian, tap, tap, tap. Mau TikTok yo, milu mau TikTokan. Kikit sih, Man. Man, mawar gén katé. Neng. Nah. Yo, cas ada ngomong. Yo, ora sengah kena kuping yo. Sing ngomong di banget dingeh, yén mau munyi sing. Maca kedengan. Beli melali. Dadah Bang Ib, dadah Bang Iban né ngaturang ayah. Pang kéto suba, pang kéto suba. Aduh, kena sulung. Lah, ibu ngigel monto kan mesti dah sulung, menasah tongos. Bapak mana bane Bebek galer jerawat jangan belum. suksma. Apa né? Kéngkén né? Kéngkén né? Apa masalahné? Mi, ai. Mi, ai. Jemak, Mi. Pokok jemak. Jemak, jemak. Aduh. Kemudian dong, medih. Mi nak nengil itu nak iya, Mas Surya. Bakat nasi, bakat nasi. Itu kan bakat unduk-unduk. Nyi masih kéton, no kan bakat. Tuni jemaknya telon lo beragat gén itu. Jangan. Aja, wéh. Dan belamat ke dini. Hah? Dan belamat ke dini. Oh, lamat campur. Ampura, dané sareng sami tiang lamat kidik. Anak lekati, mone semangat na mau karya dini. Mone semangat na ngatur ngayah nyi. Semangat né bodé na ngatur ngayah. Ayo, semangat, semangat. Semangat. Ya mau semangat, kamu neklek. Udah mau janji jam 7 pang subuh neked dini, nying leklek jam 8 sing ke dini nén. Berarti lamat ya, nggak? Lamat. Aduh. Ada bisa terlambat ya, Doi? Hah? Kéngkén udah ada bisa terlambat. Beli kan malunan kan dini. Malunan, cang jam 7 nu suung ini cang buka dini. Oh, cang kan durena. Hah? Kan cang terlambat ada na. Kan, oh, montor ya. Kéngkén. Maksudnya kéngkén tuh? Maksudnya, cang bang malun tadi ini beli durian kan beli terlambat. Gitu. Sing kéto sing maksud cang mau takon, Ngit. Maksud beli kéngkén. Maksud cang mau takon tuh apa ngranang Ngit dadi bisa terlambat, Din? Oh, kéto. Ada alang bedik cang. Ampura dedané tiang wénten alang. Nah, kéngkén lah. Tiang kan mriki ngabona, tiang mato ngabona mai. Ngabona? Ya, ngabona. Senama lekati. Kéngkén, Mas. Ngabona mai. Ya, ngabona. Honda apa? Honda Yamaha. Kéngkén. Dija ada Honda Yamaha, Ngit? Ada sing ada orang. Sing ada Honda ya Honda, Yamaha ya Yamaha. Oh, melena, Bu. Honda, Honda, Yamaha, Yamaha. Oh, berarti ini apa, cang? Apa? Honda, Honda. Sing Yamaha, Yamaha, apa, cang? Ini apa, cang? Honda, Honda. Kéngkén. Dija ada Honda, Honda. Ya, orang melena, Bu, Honda kono, Honda ya Honda, Yamaha, Yamaha. Nah, ini apa, cang? Honda, Honda. Iya. Maksud sing kéto sing maksudné Honda. Oh, lengeh nyeri lemu. Oh, merek Honda tuh apa? Apa produk merek Honda? Liu. Apa, apa? Ada Supra. Oh, Supra. Ada Scoopy. Heeh. Ada Vario. Ah, tuh apa, cang? Apa? Honda Vario. Apa? Honda Vario. Eh, bungut. Kéngkén. Vario, Vario, bungut tulis nih. Hah? Vario, Vario. Sing, Vario kéto, sing. Kéngkén. Honda Vario, cang gilé Honda kén Vario. Iya. Tuh, tuh, malang bucan mati Honda cuma gilé terus kén Vario. Ada nyilih si Vario, aneh. Ampura tiang nyilih jak Vario. Honda Vario tuh apa? Honda Vario tuh Scoopy. Nah, nah, nah. Ngerti, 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 ngerti. Mara ngerti, boleh dulu masih nyambung otak. Oh, jadi bang apa Scoopy benarnya mai kan énggal sing kena macet tuh. Apa énggal? Mara cuma Honda seret majalan, Bu. Laleng itu. Laleng itu kok. Dijet lah. Hah? Dijet lah. Di tangki ya. Iya. Aja mara buka tiang tangki itu telah, Bu. Yang di jalan telah sing uyat lengis. Apa sing tawang? Eh, pilih. Cang mengerti, Ngit, lengis lah tuh di tangki, cang mengerti tuh, cang orin bin. Maksud cang, nyi kan ling Perian nih. Oh, ling Perian. Ling Perian tuh mau jalan mai. Dijo di gumi apa? Di Mengwi. Nah, tuh mau takon cang. Di Mengwi. Di Mengwi. Di Mengwi. Nah, apa sing dingeh? Yo, bongol, timpal orang bongol tuh. Di Mengwi. Di Mengwi. Oh. Lah lengis. Mun telah lengis di Mengwi, kéngkén anda? Mati ona. Mati langsung itu. Oh. Subuh lantas mati. Telepon Pak Rion, ayong lah ona. Mati ona nanya, tanggung jawab. Misi nelpon Pak Rio. Telepon ayong lah ona. Kéngkén mesti nelpon Pak Rio. Halo Pak Rio, anu, ona mati, Scoopy mati Pak Rio, kata, ya Scoopy cén apa nyi, kata ya. Betul. Ni Scoopy ni putih ni. Ya, yang sing lah, kata. Pak Rio nyilih masih ona lah, no. Ya, Pak Rio tu no. Sing tawang kan kat jemak cang ona anak tu. Ini sing ada ning ngelah, yumah ngajak jemak tu. Ada Bu Rio kan, sing nawang masih. Oh, ini kau ning ngelah tu. Déwa Aji jelo dumah lah. Oh, Déwa Aji mau duwe. Betul anda sen? Telepon Déwa Aji. Bin nelpon. Nah, iya ragane lah palingian. Engké bunyi nelpon Déwa Aji. Ratu, Déwa Aji, palingiane tan kari. Hah? Mati ya ten sing nu kan. Nah, mati kan sing nu. Mati tan kari. Ya dijawab nyi anu niange, onan niange. Tan Scoopy kari diki, tapi tan kari. Eh? Kan jadi kata dia dah. Nu ditu tapi mati, oh, kata. Kéné, kéné maksudnya. Nu ditu tapi mati. Kéné, kéné. Nu ditu. Nah! Kéné, kéné maksud kita, kéné maksud. Kena, ya kena nembus matur si Déwa Aji. Déwa Aji. Harus memunyi halus. Memunyi halus, Scoopy mati tu. Sing tawang halus nih. Jadi anak mati tu, dona kan di désa tu nak tan kari, nak sing nu. Halus nih tan kari. Sédo gitu nah. Cukup itu. Sédo. Eh, yén motor tu halus enggak? Hah? Tu halus enggak? Oh, gitu. Biasanya niki cukup mati tadi. Oh, gitu. Padam tadi. Oh, padam tadi. Oh, situ halus ini. Oh, gitu. Begitu landasan? Hah? Begitu landasan? Mati ya, nah. Hah? Terpaksa danan tiang mbok mati ya, danan ya. Uli Mengwi nanan. Eh, ngalih samping kéné. Kan ini cukup di samping, di samping. Cang bisa kerauh nih ngomong ya gini. Cang mengerti nanan montor di samping, cang menawang. Men uli dija nanan montor, Bu? Yén uli duri nanan sing nyogok ya. Oh, uli malu. Ngedang. Uli meden. Nyuwun. Apa sing lawang? Aduh, lengah jadi. Eh, yang lengis montor lah. Tu danan no joh-joh jak lengis langsung beliang ditu. Dia lengis sing, sing dia lengis sing ada dini. Dia lengis? Dia. Di Pertamina. Di jo. Di Mengwi. Di gas mati montor tu sing ada tepuk cang Pertamina. Pertamini. Eh, di sisin jalan ni di warung liu, liu nang ngadap lengis di warung liu nang. Nah. Cepok ke ngomong cang mengerti. Di warung beliang lengis. Di warung, Bu. Kudang liter. Hah? Kudang liter. Meliter sing. Men? Wadah pucung. Aing katrok. Oh, pucung tu berapa liter? Oh, gitu. Ah. Tiang duang pucung berarti kan 2 liter, Bung, eh. Ah. Apa gitu, tas jang tang, anu, jang yang lengis sona. Baru jang tiang lengis sona beli. Kéngkén ni. Muyad lengis. Aduh, dia bisa muyad di. Tangki kacang buka. Yé. Cakap, maafkan saya. Mau lengah saja buka nama lu tangki ya. Lah buka tangki mara hidup, Bang. Eh, konén. Kéngkén. Tutup tangki malu. Iya saja, tutup tangki mara hidup, Bang. Eh, konén. Kéngkén. Sadel tekep malu jeb. Apa? Sadel. Sadel? Oh. Misi saya sadel. Oh. Kudianya negain. Mau jujur jangan. Ulo, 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 ulo. Keras. Misi sadel apa cang itu aja. Dijawab aja sadel yang. Misi sadel bong, ulo, ulo, jangan. Keras ki bobok yo. Scoopy sing misi sadel. Misi sadar. Eh, jadi bo idup Scoopy ya? Bo idup ta Scoopy ya? Mara ason tiang gigina. Hah? Iya. Scoopy apa misi gigi? Ulung pidan Scoopy misi gigi nah. Adi misi gigi Scoopy Déwa Aji to ah. Sing ada Scoopy misi gigi. Baja bengkung saja bet tiang ngaba dini parkir ditu san parkir. Misi gigi. Seken ya. Seken beli da bengkung gitu deh. Kajang. Ya, gigi nyén to ngatut ditu ah. Gigi nyi ngatut. Sing ada Scoopy misi gigi nak memetik to. Ah, ngailut gasnya melaib ya. Melaib. Begitu antak di Beringkit beli. Kau di Beringkit? Di Beringkit, adi kriok-kriok basang gitu. Sing mang makal ada, Bo. Seduk. Aing layah. Wayah, bungut nyé. Alus sing dik ngomong. Nak cang lah. Anu basang nak layah, nak seduk cang. Ih. Hah? Orang ni jangan ngopak, orang. Oh, seduk basang. Beli nasi. Beli tiang nasi. Sing ada di Beringkit. Di apa tu, dagang apa tu? Dagang nasi ya. Ada di dagang beguleng ya, benar, benar, benar. Dagang nasi tu liu, dagang nasi tu apa? Dagang beguleng. Eh, itu sing dagang beguleng, sing. Dagang capcay. Lalapan, lalapan. Oh, di dagang lalapan. Dagang lalapan yang ketinggal. Apa belinya? Yang beli lele sih. Oh, pecel lele. Hah? Pecel lele. Pecel lele. Oh. Engké benyi beli pecel lele. Gitu. Mas, Mas, saya beli lelenya satu ya, Mas. Pahanya. Hah? Kan main beli. Ikan mana, Ispa? Nyi beli lele. Beli lele. Yén beli lele ngelek-ngelek nagih paha. Yé, coba, Bu, beli ayam goreng pasti takon, mau paha apa dada, Mas, pasti ke tiang. Jangan begitu kan pan lele. Bingung, Mas, no. Bingung dagang lele. Gimana ya? Lele ni mata tiang abang. Mak, mak, mana paha lele ni, Mak? Kecang sih masih teken kadang pan. Ah, begitu? Benar, Mas, kok saya yang ditanya yang punya lelenya kan, Mas? Di sana saja nak benahan saja pantatnya, Pak, nak kagetan. Bahasa ya, di sana saja nak benahin. Kacang gedang. Nah, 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 yang penting kamu ngerti gitu. Iya, ya, saya goreng lelenya gitu, Mas. Goreng lele, goreng, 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 gitu, belebang. Belebang. Mbak, ini lelenya sudah matang, makanlah. Siapa makan, ya? Dia berbahasa nih, senap pas yang mau dengar. Oh, begitu ada. Ketok, makan, makan, cang. Makan nih. Maro jemak tiang lele, Bu. Maro ko makan tiang. Engkén. Kumis sing misi, Bu. Aduh. Coba, Bu, meli lele sing misi kumis, kan perasaan, Bu. Berarti lele cacat yang banget tuh. Mas, mana kumis lelenya, kok tak ada kumisnya, berarti lelenya cacat ya, kagak tahu. Beh, ngejar masa, Bu. Jejeh atin yo. Jejeh atin lagi sia entut jangan. Engkén mana? Aduh, Mak, maaf, Mak. Lelenya perempuan, Mak. Oh, lele luh lah deh, Bu. Sing makumis, Bu. Oh, gitu caranya pang tawang lele luh keluar lele muani. Oh. Yén goreng lele. Yén nu ngatut kumisné. Berarti? Lele muani, Bu. Yén keles kumisné? Lele luh. Oh, iya. Ya, Mas, makasih, Mas, kakek ya. Kalau begitu, begini ya. Hah? Iya. Jadi begitu begini ya. Ini malu kena ngomong apa? Yén cara Bali, yén kéto kéné nah, gitu, Mas. Oh, yén kéto kéné nah. Kalau begitu, begini ya, kan gitu. Dah, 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 begitu. Kalau nanti ada lelenya lagi datang bulan, jangan ditampah ya, kan gitu. Ini nawang ada lele bajang ke dalam nampah ya. Lele datang bulan. Coba nyi saja ada lele datang bulan, dija nyi meli pembalut lele. Oh, sing ada. Sing ada. Oke. Ini sajan tinggalin di jodane di semangat tetep. Tuh, dia cengeng ranang cang bengong tawang. Heeh. Seken ne mula krama banjar dini di Sudimara. Sudimara kelod mula cek kompak luar biasa. Kompak. Yén cang aliang sae. Engkén. Krama dini krama banjar Sudimara kelod adalah krama banjar yang A B C D. Oh, krama banjar yang A B C D artinya? A. A. Antusias. Antusias. Antusias ngaturang yadnya, ngaturang antusias ngaturang ayah, cenik kelih tua bajang, makejang ngaturang ayah. Ngaturang ayah. No. B. Bersatu. Bersatu. Oh, ajak makejang bersatu. Sing ja ada né sugih, ané lacur, ané gago, ajak pokokné bersatu dadi bersatu. Ngaturang ayah, tujuané bakti ring Ida Sang Hyang Widi. C. C. Cerdas. Cerdas, eh? Maciri dini cerdas-cerdas. Dija tulih. Engkén? Ibu-ibu onyang kedas, kedas. Kedas. Pang telu manus uling semengan. D, D. Dedikasi yang sangat tinggi. Dedikasi, ya. Bangga sebagai warga masyarakat, apa adané dini di Sudimara Kelod. Sudimara Kelod. Sing ngelekati, pokoknya bangga nindihin gumi. Oke, tuh. Gitu. Beli ngelah masyarakat yang A, B, C, D. Nyi? Cang lah masih masyarakat Sudimara yang A, I, U, E, O. Oi. Apa? A, I, U, E, O. A, I, U, E, O. Ada artinya? Ada. A. A, ada. Hah? Apa? A, ada. Ada. Tinggalin tuh masyarakat ini semangat, nak ada apa yo? Nak berkarya. A. Ada. I. Iya. Nak ujian rame tuh, ah. Ada bondres, oh, nak makarya. I. Iya. U. Udah. Saya cuma ngulang-ngulang. U, udah. Udah, engkén. Udah. Kadiang pun. Siap, nyi jak paksa nyi bani gitu. Aduh, yang penting jani kan suba ngaturang ayah. Ngatur ayah. Iya, padané dodané sami dini nak suba kenyel ngaturang ayah. Kéwala sing ada apa adané kenehné nu para bin. Cek uleng nu semangat ngaturang ayah. Cenik lih tua bajang jani raga ngaturang ayah masih. Oke, tuh. Oh. Penglingsir kaukin jani. Oh, penglingsir. Benar. Oke, tuh. Yadnya puja wali, oh, puncak karya jani suba majalan. Saja. Penglingsir punya dadong rerot kau. Oh, ajak ngaturang ayah. Ngatur ayah. Nah, ayo. Tau iya dadong mu. Dadong. Jeneng Ken Sulasih. Cang ngaung dadong jak guli teko. Kok ada dagang bunga? Cén. Mesuwun bungané. Sing dagang bunga to. Di gelong adanan. Ratu Betara. Cewek kok sing sijit. Saja niki. Besekan cang oleh dunia begitu ngetarangi. Kéngkén? Sebenarnya nak lo apa muani nah. Kadang-kadang lo. Ngoyong malu, ngoyong malu, nyonyoné kok betén aja. Loh, nyonyo kok menek tuwun. Ringané jemuh nyonyoné caplok kuluk. Aja nyi lo apa muani? Hah? Nyi lo apa muani sekarang banyé? Kadang-kadang lo, kadang-kadang muani. Maksudnya gitu? Busanya konen membayar kan nak moni teh. Moni ya. Moni ya. Oh. Pak dan Pak. Pak. Oh. Pak, ya bawa membayar lo kene. Pak. Pek. Bu, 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 Bu. Pang malu, pang malu benjep cekuk bong. Bu. Bu. Oh. Nyi sing, aduh, Engkén? Nah, sing kéngkén. Yang penting kelestarian seni lan budaya Bali. Kalau seni di Bali itu ya apa terkenal ya pertunjukan. Apa tuh pemodel? Ada bondres, seni drama gong, gong, wayang kulit, genep, topeng. Topeng, kalau wayang sing ten kupah wayang wong. Wayang wong. Wong sing kupah di. Artinya sing ten kupah kan mewong wayangné gitu. Wayang wongan ada menengah. Seni budaya kuwi akeh. Oh, iya. Seni tari, seni tari, seni tabuhan. Tabuh. Apa? Seni tabuh. Tabuh, seni apa? Seni tari, seni tabuh, seni, ada. Seni suara kuwi. Ah, seni lukis. Sastra. Kalau seni sastra kuwi cecimpedan, wewangsalan, beblambanan, sesonggan, peparikan ngono ya. Oh, nek itu. Kalau cecimpedan ngerti ya, nggih? Nek kengken to. Kalau teka-teka to. Teka-teki, teka-teka. Lamun sing teka kan sing teki ya. Teka-teki apa kranane cicingé ngetel posné. Ah, pelih. Ah, konen, konen. Kan maro menyeken mbok pelih. Cicing rabies. Pelih. Ada. Apa? Cicing ngang. Apa lé? Bah, cicing ngang. Apa kranané cicingé ngetél posné? Cicing gelem. Pelih. Men cerci. Krana ya sing bisa makecuh. Aduh. Adi kéto? Loh, coba cicing bak bungutné misi pos yén ya bisa makecuh. Kecuh. Kong, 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 kong. Cicing. Makané sampai ngetél posné. Nak cang lah cecimbené kanggo cang ya. Cicing makecuh. Beli, beli lawan lo, beli. Oh, cicing nih. Nah, cicing. Nah, cang matakon kén cicing nih, kuda batis cicingé? Pat. Pat. Jadi konyang aja batis nang. Konyang batis. Apa? Pat. Benang kaja jani dini. Benang kaja kadaja kal belok kanan. Belok kanan. Belok kanan. Oké. Kuda nu batis nih. Pat. Pelih. Memangné ya majalan belok kaja, batisné kejang besik ya. Sing abonya. Boyo, abonya kan papat. Pelih. Ada ya? Bin telu. Ada ya? Kok bisa telu? Anggon leting sih. Maksud ciné? Jalan aja nih. Kalau belok ke kanan jadi, kalau mau jalan ke kanan, nolih kori, ada truk di duri, langsung ngono leting sih, nit, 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 nit. Boh. Nak jangan lah simpan deh, siapa lagi? Cicing masa ngeleting apa? Tai belek. Kalau cicing mejunin plastik, waduh. Padahal ya meju tapi tainé sing ulung-ulung ya kan ya, Pak. Tas kresek amah. Cang lah simpen apa sing cang kena cang orang. Nah, nah, nah. Nah, cang cing lah ibadah. Cicing. Ya apa jelas sing lah cicing bedan ya. Apa kranané siapa suud ngamah ya, ngamah ya nyengenyet. Nah, tuun ya nih. Beli. Beli. Pang liu lang ngidang lah yéh. Beli. Nah, apa? Wak ci. Nang, nang, nang. Nyerah, Bob. Suud ngamah yéh nyengenyet. Oh. Ya berpikir. Apa pikir? Sai-sai ngamah yéh kok sing taén ngencah. Si taén poin siap ngencah kan sing taén. Paling ya meju enceh pret. Atau campur yéh. Tuni cicing makecuh jani siap berpikir. Lah cang, cang lah cing bedané, Bang. Nah, cang masalah siap cang dijo, dijo siapa medam? Oh, di punyan kayu. Eng. Di bengkong kene. Sing. Di jineng. Eng. Di Balé Dangin. Sing. Batan umah. Sing. Di bembengan. Sing. Aduh. Sing. Ah. Sing odong ngomong ya. Nyang sing. Nah, dija siapé metaluh? Siap medem. Oh, medem. Siapa medem di kenehné? Oh, lho, kan maksudnya? Nanti jojo kenehné medem jang benyong ngurus siap. Jojo kenehné medem bang, ya itu medem. Tak cecimpan ini lengah. Hah? Ngurus siap. Cacang. Cimpan. Nah, ya, nebak apa ya? Yan majujo ya, yan majujo ya medem, yan negak ya majujo. Wadah. Wadé. Apa? Yan majujo ya medem. Yan majujo ya medem. Yan negak. Yan negak ya majujo. Mabading, mabading. Yén nyak negak, ambil medem ngidang. Sing, ya majujo, ya majujo, ya medem. Ya negak, ya majujo. Nak kepupungan. Sing. Berarti yén majujo medem, berarti ya sing ngelah pedeman ya. Majujo kok. Bu, tapi, Bu. Sedoang. Yén majujo medem, yén negak ya majujo. Majujo. Apa tuh? Lolo cicing. Benar, Bang, eh? Lolo cicing gitu. Coba cicing aja majujo kan medem lolo. Telah ula-ulaan kaya masa kayang lolok cicing lah. Angon ngalih gaya. Taing belah. Ada nyongkok kene kan majujo. Apa? Nih, keras aja no. Awas ci mulih benjep pecah ban ciné. Aja, laju ula-ula nyi kaya lolok cicing aku. Nyanan yo, to ajak mulih ya kutang dini. Nyén. Yo. Apa kutang cing, cing numpang sik, Cang? Saja, saja, Cang numpang sik ya. Nah, ajak, ajak ya mulih. Aja nih gitu. Lolok cicing. Ke lolok cicing ngono ngalih gaé kaya temu apa. Nah, apa kranané apa kéto? Buah apa yén daar dadi buron? Nah. Lolok kambing. Ah. Sing mesti lolok iki buah. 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 Buah apa yén daar dadi buron? Plé. Plé. Ai. Ini becik. Plé. Gedang. Plé. Semangka. Plé. Biu. Plé. Plé. Sumping. Apa tuh? Tabia. Ati tabia. Coba amah tabiané barak tuh lelasan, lelasan gitu. Lelasan, lelasan. Ah, kanggo kena cang enak cang lah cecimpenan daripada cicing ngeleting ampal. Benjam-benjam ning ci teko lolok cicing apa? Sing berbobot lo cimpedan tai belak. Cang, cang masuk akal. Cicing ngeleting, lolok cicing. Sing lau, lau, lau. Masa uli Banjaranyar Perian mai ke Sudimara ngaba lolok cicing. Mone panggungnya megah. Luar biasa niki panitia niki, luar biasa kesiapannya niki. Tepuk tangan buat panitia dulu niki, panggungnya luar biasa. Paling sing bulan 7 dino harus setiap malam ada hiburan. Ada gitu. Lho, Pak, pang sing pocol panggungnya luwung lho. Itu pasti gini, bejep adep to, hiburan-hiburan magenep ada. Iya. Ya, hiburan itu ada Celekotong Mas, MKP ada. Genep. Ada. Yo ada, kalau ceng upah gitu. Yo, hiburan itu. Eh, ini alit-alit liu. Konden, konden. Kan setiap hari kan ada. Jani kengkeng jani mah. Dadong. So, so, pang sing enggalan mati yo. Ini, Bu, iraga ngelah anak tua to kan besik. Nak ini nak buku sing ajak. Baik, bengkung yo harus paman tuh. Anak bedinya itu, Bu. Nak tua mula keto nyanan depen-depen keto yang ngereres ya. Oh, gitu. Dong, dong ilu ngayang jumah nah. Ija kong cang ilu sing cang mati. Kengke carane. Dong, bangun dong, salon baju ayo milu ayo, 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 ayo. Kijo jani ingkel ayo, wah, oh, hidup. Hidup, hidup, seger, seger, sehat yo, sehat. Ulian ke siapa gitu? Eh, benjapnya pingsan. Jadi gini, kalau kita yang ngawang dadong sing gelur-gelur. Engken carane. Ih, dadong nak pragina. Barang gina. Lemo seni tuh. Hah? Seni. Cirine apa? Eh, apa dingeh yo ngigel? Lho, jelema dua ngigel uli di tengah basang memen ini mau bisa ngigel. Aduh, lelasan mengkresekan yo ngigel. Ngigel. Nah, pragina apa? Cicing mau kerah yo ngigel. Cicing mau kerah apa? Nah, pragina. Aja. Ibuan bang aja ibuan. Puan, puan, puan. Nah. Puan apa? Lolok cicing. Tampal tang bungut ya. Aja ipuan no. Kalau cicing mau kerah di pempat nih. Dia ngapa motor ngonjak mereren nongkrak motor ngigel rejang renteng. Nah, pragina apa? Berarti gamelane cicing mekerah lho. Cicing mekerah tuh kadene gamelan gitu. Oh, gitu. Idlun tuh wangci. Kadlong, kadlong, Bu. Ke Tegale ngalih sang. Ngalih sang meket di Tegale ada danyo ulung krosok. Langsung ngigel rejang sari. Nah, pragina, Bu. Ibi. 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 Ah. Kepok kan. Ibi ada nyo ulung. Iya betene. Dadong beteng ngoyong. Ngigel. Apa ngigel? Engken. Ulung nyo pingsan. Kaden cang sakti dadong. Jadi kene cara. Kengken. Cak gamel lagi yuk cak pesu. Ya sajan gamel lagi ya pasti pesu. Oh. Nah, apa maker seang ya pesu. Nah, pragina. Aja. Mampu. Nah, ibi, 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 cepet. Capa grimutan ya bahasane Bu ya. Len bongol, len bungkung. Ketenyepet bong itu. Apa yang mau cucu? Hai, sorry. Dadong, dadong. Dadong, dadong. Gamelan, gamelan, dadong. Dong. Saja. Ajiang nak tua mula kéto. Saja. Dedongang rera jemang jang. Maidong, maidong. Apa yén ya majujuk medem? Ngawi genah mastu. Sembah titiang ring Sang Hyang Pramata Rasa. Kadol ring. Déwa, aduh, kenyem nih. Aja. Siap. Sing kena, sing kena. Jangan ngeblore dong bangke tuh. Yang dini wus-wus nah. Ayo, ayo, Pak. Nih, nih, nih. Iya dong. Ya, Bu, jangan masuk, Bu. Cut Sukarbo. Iya. Takut. Bang, bang, ada nasi deh. Adi kan nak nanya nasi deh, dong, jangan nanya. Anu, kok enjo kok bahas syarat kalau. Kok enjo no? Nyén to Ketut Sukarbo. Iya, panitia. Oh. Iya, daging, iya, panitia, iya, daging. Masa Yan mayun daging. Help me, please. Oh, menang gitu. Help, help me, please. Apa den itu? Tulung dadong. Tulungin dadong. Yes. I want stay here now. Okay, you take my hand, okay? No. Ngit. Yes. Help me, please. Yes. Okay, already you take my hand. I won't stay here now, okay? No. Apa no yes, no yes? What is the meaning no yes? No yes, no clear, no. Are you can speak gini aku bojog ngata. Are you can speak English? Yes, apa I am speak English a little, little, apa tuh, apa? A little. Sedikit, sedikit. Apa, oh, a little, a little. Maksudnya a little, a little. Sedikit. Oh. A little, little. A little. Yes, yes, yes. Jadi udah jorok-jorok, pirang semut bonyen. Oh, belum ini. Help me, you take my hand, okay? Yes. Okay, are you ready? Ready. Okay. You want to go, go? Let's go. Apa let's go? Let, let go, go. Oke, segera ya. Sip. Adi bengong ibu ya, ibu. Ayo. Ada sing nawang. Nyong, nyeng, nyong. Pak De, Pak Tu, Pak De, Pak Tu, De, Tu, De, Tu, De, cekap, Pak. Nyong, nyeng. Mane kal sing buka PKB nasi baunya nah. Dan buka gambar gratis, makin nang dirgone apa aja kawan. Cek, cek, cepak, cepak, nyanyi, nyanyi. Cek, cek, nyanyi, nyanyi. Oh, ora, ora. Coba dong ngerti, Pak. Coba dong, Pak. Langsung gambar. Coba dong, ya, Pak. Suwe terus. Ada, Ento ngemeli nah. Ya, ya. Ada. Masakin. Lana. Lana, anjing, lana. Celanané kebajro. Enggén. Brengmeng. Iya, disuwun. Jégo kan munyi cacalongé. Kamu gangso ngoyong. Tegap angkat yang. Apa tuh? Tekol. Nih, nih, ben, Pak. Eh. Nah. Eh. Ayo, kok. Iya, iya. Medak ibu dagakin mah pang bolon bom mejujuk angko-angko nes boe. Iya. Cuma tua. Iya. Mabot kenang. Ada mau sakti, bane, wah. Goyang, Bang, goyang, Bang. Wis suwun. Wis suwun itu. Eh, mula aja demen angko-angko. Hobi tuh. Padahal ada tuh nepi niku tenang awak bisa aja ban jret, jret, jret. Kira kicing buang bungut bawah. Aduh. Bang, Bang, jangan malu. Ada, ada yang. Mada polon nyipang kedek ngakak-ngakak ngesut sing sud-sudat. Ah. Gedé. Hah? Apa gedé? Hah? Hah? Apa yang majujuk ya medem? Bangkonas, Bang. Apa gedé itu? Sud. Stop. Wes suwun. Apa gedé nyi? Ini gedé. Ini gedé. Nyi? Sing cangkene aja lah. Lo, lo, ya. Aja nang main masih cuma ngantak linggih di budal manis tamiring, eh. Eh, baru kurang duit, eh. Batu selam. Boleh, ibang, eh. Asal sih gitu, eh. Tut Soekarwo, kuda boleh. Yang maro masih ngajuang niki pura tiang bertemu penyengkar di Selemadeg Barat niko di Bengkal. Tapi Bengkal kawan niki Bengkal di Selemadeg Barat niko. Lan lumbung, ah. Dajan Pantai Serijong niko. Nyen. Eh, jangan ada sing urin ki ya. Nang itu ngajuang iba ya, nyen. Tiang nak kenten nggih mangkin, mangkin ampun cinayang. Yang sekadi rerama, mangkin pemerintah Kabupaten Tabanan pinaka reramane raga niki hasil yang mau mekarma becik pasti becik kepolehan patut kene peturunan 1 juta, batas yang satak, 200, itu punika nggih. Nah, nika nek ampun ya, sampun tedunin Sang Guru Wisesa daweg dibi Bapak Bupati dan Bapak Wakil kan, kan? Nah, nika nggih suksma, matur suksma niki sane rereh yen sampun bersatu, pastika iragane pacang kuat ring desa adat pamekas iriki ring Desa Sudimara Kelod. Yang banyak kene jaga dong ingin hidup 100 tahun lagi nika, Bu. Wah, cara gendengane. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati dadong tiang. Wéh, awak mesti sing ada kata dadong. Oh, sawai, Bu. Kapan tiba ajalku? Dingahan, ah, ben pidan kal matén tiangé. Merepas yo. Engkén. Ih, sangit mati malonan. Udah, udah, di mana? Ku akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih Ratu Paduka Batara, Batari sami. Sané ngadeg mangkin iriki ring ajeng ring kahyangan désa. Aksi sembah pangubaktin panjak damuh singgih Ratu. Nangun yadnya kadi mangkin, mugi-mugi labda karya dirgahayu dirgayusa. Malih siki Ratu pinunas titiang mangkin sané pinih utama Ratu. Apa kapinunas ci? Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Mangapa? Kenyel titiang sampun ngubuh ipun diolas padem. Kenyel ngubuh ipun. Iba ngubuh kai apa kai ngubuh iba? Ah, coba léak ipun kan. Berpikir ci dadi jelema, nah, ci ngubuh dadong apa dadong ngubuh ci? Anjing ngubuh dadong apa dadong ngubuh nyai? Yé, cang ngubuh meri. Aduh. Cang kenapa ngubuh meri? Cuma saja nama perawatan ci jauhnya. Saja kutak. Sing ada dadong ada polon ci lekad. Ci wagat ngidang nih, sing ada dadong nak mémén ngelekadan. Mémén ngelekadan. Dadong. Oh, itu dadong lekad sing bapak ci orang lekadan. Oh, yén bapakné ngelekadan kan songjitné, wah. Metaluh, aduh. Tuang, nane na sesat raman ci, eh. Wang, norono sing mangluihana sing ikang aten ayo tidak ada cinta yang lebih hanya cinta orang tua kepada anaknya, bener kan? Ah, sing ada bekas anak, sing ada bekas rerama, sing ada bekas mémé, sing ada bekas bapa, bekas mitra mara liu. Tuh, nah, itu kéto aban ci, eh. Ci inget ci pidanan, né, ngedénang ci. Ci, né cang duduk né di peken ada pala, ah. Yang hijau kan di peken, hanya dong rare di tukado tuh, di bakat terus di kutuh bakat tuh, loh. Sama Jawa né, bu dadi nak dadong kok lega seluk yang bocah kok jani seluk dok nak. Sing kéto inget ci milu ci ngoleh-ngoleh dadong, ngoleh-ngoleh mana, eh. Wah, ngerti jani penyidang ci dok. Lah ci kurana, panak bo, poro bo, anu, cucu bang lah, pada di bendésa adat ini kan bersyukur ci benar, eh. Di bendésa. Ah, pura pusa bo bening, onya. Seko gong bo maniba. Onyang seko kidung, belah ganjur gong, apa dana, ya, done gedé, done di pusat, done nang dirgo, kemo, ten cicing, sing wangi. Dadong lah cucu, dong dirgo, tuh cucu dadong, nang dirgo, apa lagi? Cucu dadong, rero deh. Pak Dokter Komang Gedé Sanjo, cucu dadong, maksud tuh. Cucu dadong, rero deh. Sing. Man? Dadong yo. Yo lah dadong masih. Ngajar. Jom ke dadong nadi nak tua. Oh ya, jom kéto inget nah, né tawang né, ngubuh ci, panginawang nah. Nying buah bosan, ngubuh meri. Né dadong ngubuh né. Hah? Mémén yo paling gedé sio bulan bapaknya sing mulai-mulai. Iya, ternyata yo ngelah cewek simpanan bapaknya né. Wih, jahanam. Apa? Jahanam. Bapaknya ini demen nabung. Nabung. Ngelah simpanan. Ngelah istri muda ada wanci. Oh, ngelah gitu. Bapaknya kéto pun, papun dulu apa, bapak iki kira bap nanang, bapan i jebuk nenenang tetep yo cinta yo, cinta lanang pukir kulantir. Apa kena? Di yo nginep itu aja kenyir. Ijo ada nak lo jegeg, cara punyan bunga, kamu belum lep, bedauh, kamu ya mau kebar keret, nyempel, ogar, ogar, keret, nyempel, ogar, ogar. Tawang ci. Engkén. Bapan yo dadi pecandu narkoba. Sertifikat telah. Lai bang ada petanah tuh di Pasih Cengolo di lekangin tekau tuh nyo ada pakai ya. Lu biasanya nih. Yang ke omang-omang ada. Wah, mémén yo paling gedé si ulan ada ngempuang. Oh. Aloh, jadi ini kengkengnya belekat meni, panak lo ke kalangon dadong cucu, pang bangun ngerusin keluarga, nganggo penerus. Jadi melangu pupiro lan usaha pisin tanggung kén somah, kén panak mémé ya, katoang. Bok kato kengkén unduk, oh, yo paling gedé si bulan dadong berbisnis, ngubuh bangkung. Oh, ngubuh bangkung. Oh, nak jadi ini kan beguling itu nih lais. Kena sih memanak kéto ya kengkén kadén unduk, sedang di badan bangkung, eh. Dadong di pohon nyakan, yo mangin ngamah bangkung, gedabak, dadong munyin bayi. Oke. Oe, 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 wek, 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 oe, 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 wek, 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 gitu. Apa tuh? Ijebok si barengan lekad jak kucit, eh. Kadén cang kucit ngamah ngongék-ngongékan, kadén cang kuék, kuék, kokék, kokék, gitu. Coba. Kucit lekad, bangkung menak, mémén yung lekad, deng yo yo lekad, dadong paling uli di pohon alé yo né cén, kadén kucit né cén cucu maduk yo uyak dén céléng uap nut. Pedalem kan lé. Yén sing tengah jengit yo sing tawang dadong yo cucun dadong adé, aduh ratu tulung jero, tiang lah cucu, ngelah mantu niwang niki tiang lah cucu niki jero, kéto dadong, bok bok kéto teko yén mayun terus nunduk mémén. Nyén. Apa hubungné yén mayun jak mémén cai? Ayo di klian. Bola di klian ya, Gus, tuh. Ada cian mayun ngai ci sing kena jelek ko banjir. Artinya kena cian mayun nulung, eh. Oh, ragan teko nulung. Ah, bokep tu lantas sing tu ke kajak ke puskes. Puskesmas. Apa? Puskesmas. Puskesmas. Tetek mémén yo ni suba masih mati di badan bangkungé tawang. Kéto nyén pengorbanan nak lo sangkala do bani-bani kéné mémén ya diajangan. Kéto nyén nak lo nglekadang panak magantung ben bok katih. Lo mati lo jani. Kang kadang ngangon petisentanané pianak ilo cucun méméné mela-mela yen lo majalan dulu lo enak sakit kena. Dumadak dumadik sweco Ida Sang Hyang Widi Wasa di wekas cucuné dadi nak maguna lakar di. Yen kan bilang kakahane sing kakahane. Dadong ngeling apa ngeliak tuh? Tembak-tembakan. Tembak-tembakan. Kéné pun nak moni sing merasakan, Bu, nggih. Yé, kéngkén takdir seorang wanita, seorang ibu tawang ki. Kéto nyén rela mengorbankan jiwa dan raganya, lewat rela mengorbankan segala di dalam tubuhnya. Pidan ibu-ibu né onyang padat kental kesek. Uh, bong lauku besik bonyang 3M. Engké tuh. Mental mentul milaheng. Harus bersyukur, terima kasih, nak luh tu tempat kehidupan engkal ke baos ibu, patut yang tanah madan ibu pertiwi. Oke, tuh. Tempat kehidupan apa tanam pecelak kita mentik. Oh. Dadong takon kén cai. Apa? Nanam cai nyelakang punyan biu né mentik mabuah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanam nyelakang punyan poh né mentik mabuah apa? Poh, sing mungkin biu, impossible. Pengantin baru sosis celak dan. Oh. Engkén. Siu bulan panak lekad. Bok, terus pengantin dan sosis celak kan? Siu bulan tapi lekad, tapi ada. Oke, petis nano sing kambing. Memang sosis sih, memang sosis celakan kan sing tanem. Man. Nak biyen ancit. Biyen tanem, biyen ancit. Wang sih. Men sosis dadongan tanemé berat. Ida sing bibit sosis, ah. Tangannya kena. Katanan cuma. Sosisnya berat lah, nih. Penci nyongcong tanah. Air. Sedalam-dalam congcong ci tanah apa pesu? Yeah. Air adalah sumber kehidupan. Kehidupan. Itu pada ibu pertiwi, demikian juga kepada seorang ibu. Mani cing lah kurang kerang penyongcong apa pesu? Iya, ya masih. Pasti iya. Tapi kan bedé-bedé. Bedé-bedé. Cerit, cerit. Alah. Jero mangku bosan ngeceritan titot, cerit, cerit. Ya, jero mangku ngeceritan titot, cerit, cerit. Jero mangku. Nah. Suud, muka bedingah dadong. Ilmu gegean. Nah, benar, saja nak agama Hindu, agama Tirta. Mungkin ya gedén yadnya né, ngenteg linggih, ngusap, apa meragat pasti ke betirta, karena agama Hindu, agama Tirta. Tirta. Pasti suud neliu nelahang pemeragat apa? Apa? Yé, seko kidung ngeningang. Engkén. Turun tirta sarké luhur, pemangkuné menyiratang mangulencok, muncrat mumbul. Crit, crit, crit. Beras ping telu. Crit, crit, crit. Sugiang ping telu. Pang luung iraga manyama braya pada manusa dini di ajeng pura désané. Crit, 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 gonyo kena crit, crit, crit. Matur suksma ring Ida Sang Hyang Sira, mara menék. Tis, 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 tis. Melén makecerit ajak maketis. Melén, ah, oké. Yan makecerit tuun, yan menék maketis. Cerit, cerit tuun, tis, menék. Patuh cara jumah. Engké. Bogen makecerit tis, benar. Apa kau? Nang ngecerit teng apa? Tuun né makecerit, menék tis. Banyak makecerit, endasé tis, kéto. Duh, kéto angkal kéngkén carané. Kéngkén carané. Ngiring tumbuh rasa tresna sih kapertama majeng ring Ida, masané malingga-malinggih iriki ring Kahyangan désa, sangkal da awak nak luh to sakti kuat, cén kuat nak sakti kén nak moni. Cén sakti nak kuat nak luh kén nak moni. Nak moni, ba pasti to. Oh, secara tenaga. Tetapi wanita justru dia lebih kuat daripada laki-laki. Dija? Apa? Apa? Bukti-buktinya apa? Nah, apa buktinya? Né takon. Buktinya apa? Apa karena nak luh to kuat kén nak moni? Loh, jelas nak luh kuat ya. Bisa membawa dua gunung, lubang buaya dan hutan yang lebat. Tombo apa, Ji? Kok pelih? Yang mani-mani? Mani-mani cuma ngaba burung, perkutut misi taluh dua. Lengkap dengan sebunnya. Ngonto kan nak mani. Wéh, nak luh mani to nak pada makejang lebih kuang, rua bineda nak mani lebih, nak luh kuang, mungkin lebih-lebih nak mani, ada kuang nah, mungkin kuang-kuang nak luh ada lebih né. Ada yang lebih bin misi kuang. Nah, isin gumi mungkin ya nyonyin plagat pasti ada kuang lebih, nak manusa ada kuang lebih. Ada lebih kuang, cang sing ngerti. Ada tempat itu. Yang mani-mani lebih. Apa ada lebih? Ah, yang nyong gedak pasang pasti magemelan. Oh, magemelan. Ngedeng kuang yo. Ija to. Di tangkah bin duang gemel. Oh, di tangkah. Angkal ya magemel ngantem cang masih ngedeng kuang. Oh. Di tangkahan ibu ning lah bin duang gemel. Nak mani sing ngelah di tangkah. Sing ngelah dini gedé. Oh. Ya nak luh dini lebihnya dija kuang. Ija. Angkal ya di pedih nak luh pasti ngedeng, cai nyai pasti kéné, ten sing nak luh kéné pasti kéné. Iya. Ngedeng kuang. Ija. Ten ben tunggal. Antena TV jongkok. Kemo laku. Berarti cang lengkap, po. Lengkap. Dini ngelah, cang dini ngelah. Berarti ya lebih-lebih sing kuang-kuang. Lebih kuang ya. Angkalan iraga di Kahyangan Désa nunas ica ané madan Tri Hita Karana, tiga hubungan yang harmonis, parhyangan, pawongan, palemahan. Palemahan. Tresna sih ané utama cinta. Yé, cara gending Iwan Fals. Oh, Iwan Fals. Ah. Nah, kéngkén to. Ah, artinya bahasa Bali nah. Oké, to. Mbok bisa bahasa Bali ben keto. Ada, lagu Nésia ada lagu Bali nyén orang ngelestariang bahasa Bali ya. Oké, to. Apa aja teka di luar Bali, pang dadi budaya Bali. Karena leluhur aku bidang ngajain ke kita, apa teka di luar, pinter, saring, pang dadi budaya Bali. Budaya Bali. Contohnya, Prada to di luar tekané. Oh, di luar? Engkal ada Prada Jepang, Prada Inggris, Prada Belanda. Di negeri Belanda to tekané, anggon, apa namanya sih, pelinggih. Mayasin. Dadi budaya Bali. Ah, pis bolong lagi tekané. Uling Cina. Ke di Bali dadi apa? Ada di uang bacara. Angéné simbol windu. Itu hebat Bali. Barongsai, barongsai teka uling Cina teka di Bali. Dadi barongkét. Dadi barongkét. Lampion teka uling di Cina teka di Bali. Dadi damar kurung. Damar kurung. Agak damar sih ya. Man? Yang siap isi siap kurung isi. Aduh. Coba aja siap isi sing siap mau kurung. Pang malu dong pinjep cekuk bong. Masakan masih kita. Oh, masakan, Beb. Puyung aé, capcay, teka di Cina, teka di Bali. Masam. Masam. Cuma aja kayak ada capcay, oli lo, oli Cina, tekanan dan gini kan masam ya. Apa? Maksudnya masakan khas Cina kan capcay. Capcay. Lah menak di Bali kan lumrah bikin capcay rasa Bali. Oke. Oh, biasa ada kan capcay rasa, tetap rasa Bali. Bahasa masih kita. Bahasa. Liu bahasané supaya dadi bahasa Bali, bahasa luar negeri. Zaman jani bahasa Inggris, liu dadi bahasa Bali. Nah, ya, kan. Iya, contohnya, oke, sip. Oh, dadi bahasa Bali. Coba ngoles WA, penyang ngiling aé. Oke, sip. Ah, iya. Kita nu Prano, bahasa bu ngerti bahasa mangkin. Oke. Tugas niki mendak ada Prano ke muput di Kahyangan Pusar itu Prano puniki Pokaro sampun standby. Nggih, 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 mangkin Prano OTW. Oh, udah Prano OTW, no. On the way gitu artinya. Mengerti nak pada pati beklem tadi bahasa Bali. Contohnya canci itu kan asli bahasa Bali tuh. Oh, siapa? Aduh, bahasa Cina tuh mau lumrah ngomong di Bali. Oh, bahasa Cina tuh? Iya, zaman Sri Kejayaan Jayo Pangus. Marabian sareng Kang Cing Wi. Oh. Itu tadi budaya Cina liu teka mai budaya Buddha. Cangci. Cangci itu bahasa Cina. Cangci li su ye. Apa? Cangci. Cangci li su ye. Yang cangci ini ngerti, Cang? Mana? Ya, li su ye ini Cang sing ngerti. Udah nak tepane besik kena ci bo porno, kena ada artin tuh. Apa artinya? Besik-besik, alen artinya. Cang tuh bahasa Bali asli doang. Apa? Titiang. Oh, titiang. Yang cara peleleng awake, ake nih awake ngelan nih. Yang cara mana roh kae ngelah tuh, Gung, kae, kae gitu. Kai. Ah, gitu. Ci. Ragané. Oh, ragané. Yén cara Buléléngan nani, polo nani né. Yén cara Betawian, léak iba. Iba. Li nani. Apa li itu? Adi ci kedék guyu nyi matakon li. Li itu saking aksara suci lingga. Oh, li, li. Lingga kén yoni. Oh. Kekuatan to, purusa pradana, lingga to kekuatan. Nah, kalau li artinya kuat, ada di angga sarira, raga suang-suang, ngiring nganggén kekuatan punika, makanya li ada di angga, li to angga. Oh. Li angga. Li angga. Hah? Li angga. Li, li di angga, eh. Ya bodoh, li di awak, angga. Ujang sing angga. Angga kekuatané, cukup karya kéné ujang ya bisa, sing bisa nyangrai banten, lan ragané ngayah nyampat, sing nyidang ngayah nyampat, lan makidung sing itu, raga ngidang banten gitu, apa kan dadi? Oké, itu dong. Ah, yén itu gendingan ngerti bahasa Bali? Oké, tenang. Ada bén cong li. Ah. Cong, cong li itu. Adi cong, cong li, cong li. Cepok. Oh, cepok. Cong kan wadah, li itu kekuatan. Lumayan nancep pang pénjor tarik, cong-cong tenang. Oh. Dadi wadah. Cong wadah. Ah, ya nak masih mirip cong to di wadah kejang. Li itu kekuatan, makanya silih sinunggil pura désa puniki tempat wadah kita bersama untuk nglangun yadnya, mangda sida kuat ring désa adat pakraman, ngelestariang adat seni lan budaya pamekas agama Hindu ané sampun sungsung suwun iraga jak makejang to, nah, melawan panantuk yadnya né ngentek nggih, Ida Betara Sueca. Lagunya Iwan Fals. Kalau cinta sudah dibuang. Yéning tresna sampun kajarohin. Ah, apa? Kalau cinta sudah dibuang. Yéning tresna sampun kajarohin. Loh, ini kajarohin. Yén jaroh nak buang, ipi, cepocang cicing jaroh buang saja, ya. Ah, buang to ke dibuang entungan. Oh, yéning tresna sampun kaentungan. Jangan harap keadilan akan datang. Da ngarepang pepatuhan lakar teka. Kesedihan bukan hanya tontonan. Pengelengan waluya bebalehan. Tapi pengelengan. Kesedihan bukanlah Nah, sedih, tontonan. Nah, sedih, nah, ngeléng ya. Ngeléng ya. Sebaté boya tua bebalihan sebat. Oh, kasebetan waluya bebalihan. Bagi mereka yang diperbudak jabatan, majeng ring ida dané sané polih jabatan. Oh, oh ya, oh ya, oh ya, bongkar. Oh, oh, nggih, oh, nggih, oh, uwugan. Apa uwugan? Pipi nak ngugeng kéné apa dana mongkar teno bongkar uwug kena. Oh, oh, nggih, oh, nggih, oh. Uwugan. Bisa juga bahasa Bali. Cek cekuk, Bong. Sabar, sabar, sabar dan tunggu. Usap-usapan tangkahé tur antosan. Tadi usap-usap tangkah. Ya nak ngurin sabar kata sabar, sabar kan kadang ada tangkah usap-usapan. Oh, nah, ngerti, ngerti nih, ngerti, ngerti, ngerti. Kuang dia. Sabar, sabar, sabar dan tunggu. Itu jawaban yang kami terima. Ento pesautné ané tiang terima. Semestinya kita turun ke jalan. Sepatutné raga tuun ka jalan raya. Ke marginé. Ke marginé. Robohkan setan yang berdiri mengangkang. Pungkatan celuluk ané majujuk ningkang. Gimana tuh? Coba, coba. Robohkan. Robohkan pungkatan. Robohkan setan. Celuluk. Berdiri. Majujuk. Mangkang. Ningkang. Pungkatan celuluk ané majujuk ningkang. Apa yang yén majujuk medek? Cekok, Bang. Ganti, ganti. Lagu Ayu Ting Ting. Nawang lagu Ayu Ting Ting. Ngecén to. Sambalado. Oh, sambalado. Nawang sambalado. Jangan saya nawang sambalado. Apa sambalado? Ibu kan nawang sambalado. Ya coba, Bu, ngai sambal kan ada. Sambalado. Bukan sing ngai sambal. Sing ada sambal. Nawang ngicén cicing, Yan. Lu bén bedét kang ide. Iya. Angong wak bungut nye. Lolos. Sambalado, sambal lalah, Din. Sambal lalah. Bahan sambalnya apa? Bawang. Kecuh. Cekuh. Cekuh. Kesuna. Tabia. Uyah. Masako. Sing. Tingkih, tingkih. Maksudnya? Vaksin. Ngasén. Isén. Apa, Bang? Isin. Ngasén. Ané bungu bukan apa? Sira. Ané bungu. Sira. Ané bungu to apa? Coba sira. Sera. Sera moné tegehné abut, tek, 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 kabiah. Terserah to. Yang boleh goréng ada besi apa dana? Sambal. Sing nu madan bawang. Sing nu madan cekuh. Sing nu madan uyah. Sing nu madan tabia. Sing nu madan sira. Sera. Jadi kéto carané, kéngkén carané raga dini ring kayang désa, raga mabesikan krama, banjar, adat, sudimara, kelod. Kéto do pati mayeganing nah. Sambal lalah to yén bu keras jak onyang nyidang sing ngarangin kéngkén ya sambal pang makejang marasa. Kéto upacara lagi gending Ayu Ting Ting né. Kéné aja gendingnya. Sambala, sambala, bala, sambalado. Terasa pedas, terasa panas. Koci. Bangkén méngén, Bos. Masa? Bangkén ada. Berarti yang sama nih. Nah, nah. Ini gitu. Sambala, sambala, bala, sambalado. Terasa pedas, terasa panas. Sambel lélé, sambel lélé. Sambel apa ya? Sambel lé, sambel lé, kata nang. Lélén cangé nagih sambel. Sambel lé, sambel lé, sambel lé, sambel lalah. Terasa pedas, merasa lalah, terasa panas, merasa kebus. Sambala, sambala, bala, sambalado. Mulut bergetar, lidah bergoyang. Sambel lé, sambel lé, sambel lé, sambel lalah. Bungut magejeran. Tuh, layahé. Mesti apa? Kasar. Kalau kena deh. Mana kan? Do bungut orang. Apa? Bibih orang. Oh. Bibih magejeran. Lidah bergoyang, meselepan. Engkén. Layahé kemo mai. Adi bisa kemo. Iya, ya nak mau anu ngigel kan jitnya bergoyang kéné. Layahé kemo mai. Goyang. Bibih magejeran, layahé kemo mai. Melali tas layahé kemo melali ke warung. Wéh, ada layah kan ditu. Ora jam mulai. Layah melali. Nah, layah kemo mai to, kemo ben kemo mai. Wéh, mulai. Tawangi ané layah to. Kenyén to. Awang ané layah nyi to. Dan cicing. Betlah apa nyi? Ini katanya, "Cintamu seperti sambalado." Tresnané sekadi sambel lalah. Rasanya hanya di lidah saja. Rasanya cuman di layah itu kan. Janjimu seperti sambalado. Semayonis kadi sambel lalah. Enaknya hanya di mulut saja. Jane mula di bibih dogén. Oh. Apa bahasa Baleno? Lengah. Ibu pikir nah tafsir. Tafsir hidup nih semua tafsir. Oh, yang kita nih monto nih lama otaknya nih. Oh, gitu. Oh. Colak-colak sambalado. Celak-celak sambal lalah. Tuh. Gini. Apa kok celak? Masa celak, celak? Nyolek-nyolek. Nyolek-nyolek. Tai, nyolek-nyolek, tai belek. Nyolek-nyolek sambel lalah. Nyolek-nyolek sambel lalah. Alamak, oe. Mémé dong deh, waratu. Déwa Ratu. Mama kan mémé. Oe. Déwa Ratu tafsir, nah. Kemana yang mulia? Bayang. Dicolek sedikit. Aja terus ngatrek, ngatrek. Apa, Di? Main deh, terus ngatrek, anya aja kan malu. Sing. Ya, terus ngatrek kan. Main, main terus mecek. Lé tuni cang kenyang maju, cek icah kena mundur. Karadan. Cang kan sing bani ngemaluin dadong, dadong pun di muka cang dorin dadongé. Yén cang ora besi kéné mungut cang kéné to. Doang deh nah. Nih ngomong garis tengah. Pebalon ada konyang, Bang. Tafsir, nah, tafsir. Tafsir. Tafsir, tafsir. Dicolek sedikit. Ngeculik bedi. Cuma sedikit. Tuah bedi. Tetapi menggigit. Terasa mencegut. Ujung-ujungnya. Mencegut. Aduh. Ujung-ujungnya. Muncul-munculné. Bikin sakit hati. Ngaé sakit leper. Ada. Ngaé sakit kena tafsir, nah. Kedua kan nyi tadi. Ujung-ujungnya sakit hati. Muncul-munculnya sakit saja. Aduh. Apa tuh? Munculnya sakit. Berarti sakit lolok cincinnya. Ya, wis wang itu, buang mau. Lah, nyurin, Pak. Cintamu seperti sambal lado, he, he. Tresna ini seperti sambal lalah, he, he. Enak hanya di mulut saja. Jana, jana mulut di bibir dogén. He, he. Oh. Lancar. Colek-colek sambal lado. Nyolek-nyolek sambal lalah. Di jodoh misi alamak oe. Mémé dong déwa ratu. Tafsir, nah. Apa tuh mémé, oh, mémé, mémé dong déwa ratu? Mama mémé, oe déwa ratu. Alamak oe. Mémé dong déwa ratu. Aing, aing, aing. Kalau ada maunya, kalau ada perlunya, baik-baik saja. Setelah hilang rasanya, hilang pula cintanya dan meninggalkannya. Sambal lado, hei, hei. Sambal lado, hei, hei. Itu sambal lado. Cintamu sambal lado. Sambal, sambal. Sambelé, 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 sambel lalah. Merasa lalah, merasa kebus. Sambelé, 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 sambel lalah. Bibih magejeran, layahé kema mai. Tresnané sekadi sambel lalah. Hei, hei. Rasané dua di layah dogén. Hei, hei. Mayonis kadi sambel lalah. Hei, hei. Rasané dua di bibih dogén. Nyolek-nyolek sambel lalah. Mémé danda war, mémé danda waran, mémé danda waran, mémé danda, mémé danda waran. Tuh. Bang, bang, malu benjep cekuk, bong. Ngorang mémé Déwa Ratu kan kumat pas truk nyet, tafsir nggak kata denging. Anjing ini mengeneng po nih. Ini mengeneng po. Ya. Bisa ngening. Coba. Ngening apa nih? Hah? Ngening apa nih? Kita di apa nih, pengurus? Sama aku nih, belum. Saklek, saklek. Ning untuk anak-anak, Mas. Oh, untuk anak-anak sama lu nih. Nah. Judulnya? Judulnya Karangasem Ngerusuh. Ih, baru nih. Aing gending bepidah. Tuh, nawang. Si sekan nih. Sekan. Judulnya? Karangasem Ngerusuh. Cak sing ningeh, nah. Masa sing sesai dingeh beli. Di jodoh gending kita. Ada, sing tahu. Nah, coba nih, deh, kayak enak. Coba. Wih, nyonyone ben nyerot. Imang, imang. Kok imang-imang? Keneh nyé apa? Keneh nyé apa kok imang-imang? Bahasa apa imang? Tafsir, nah, tafsir. Nah, sepak ae bungut bawahnya, Gung. Kene, kene, kene jarang, ayo, ayo, ayo. Banyak lancar bungut ya. Ah! Kumat, kumat setruk nah. Imang, imang. Ale aja kibule sing. Tak boleh setruk, Pak Gung, ampura niki, Pak. Kalau niku Covid niku setruk. Iki maro dadi ane kok. Niku kan udah anu maronya kan. Mejepit bong. Ya, ya, oke, Pak. Oke, itu anu naik. Kumeja ninggal ning imong-imong. Seumur hidup cang sing saben nih. Mati-mati cang sing sabene imong, imong. Cantelan bungut ni paling nyakek ni sing. Kena cang bok, bok benar. Ni coba ni, musik apa luwung, bentar luwung ni, emong, emong. Judulnya Karangasem Ngerusuh. Alih yang dibeli. Bos tengat kene ni Karangasem Ngerusuh kene nana. Miong, miong. Miong, miong, alih dibeli. Mikul gede-gede, buin moko-moko, Karangasem ngerusuh. Adane keneng Karangasem ngerusuh. Oh, keneng orang meong-meong, dah emong-emong. Tuh kenanya orang meong. Meong-meong ada emong-emong. Otak ya ajak bungut dia main pas. Otak cang bebenah dini pelih. Keto, anu nak petan cetrok. Nyang ngasang cetrok. Nah, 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 bangga. Bangga cing orang imong-imong. Hah? Bangga ya ten cetrok. Eh, kalau Karangasem. Iya, bangga aja, sekan-sekan bangga. Ya, cing, cang cetrok, cing, cang nawang imong-imong. Luar biasa. Lah, bangga. Lanjutkan, lanjutkan. Selamat sih, Anda sudah pernah stroke. Siap, lanjutkan. Lanjutkan, imong-imong. Eh, ini masih jauh. Karya mantap dingih, itu Ida Betara ring Kayang Desa, nene mestana to, Bang? Iya. Ye, Ida Sang Hyang Brahma. Brahma. Saktinya siapa? Dewi Saraswati. Nah, yang di pusat, Ida Betara Wisnu, saktinya siapa? Di pusat Sang Hyang Wisnu, saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Adi Banyu Pinaruh, Adi. Kan Saraswati bemane kan mabaju Pinaruh kan. Iya. Iso yeh ganggu. Si keto maksud doang, eh. Meluka. Aduh, itu aja dini nunas tambah pengen segar. Satu. Apa segarnya stroke? Oh, segar ada ando. Aduh, Betara ing Kayang Desa riki. Ikat kalau kaya karya agung, Buddha manis tambir mangkin. Niki I Sangit. Wastanipun I Wayan Kencana. Ipun pun sekan sutra, langkung sampun ngidang mangkin niku. Kencana SSN. Ajene bo SSN stroke masih ya. Bocah ngelah gelar stroke masih. Nggih, nak mangkin ampun nyidang, madak pang seger, ampun sup, ampun nyak dung ngene kan. Ada bin sakit ini masih cang. Anu, apa kan jani jantung anu tuh. Oh, sesak napas. Aing sakit jantung. Ah, memang masang ring ring. Nunas ica Ratu mangda ten masang ring pang seger ngawit mangkin ipun ngayah niki nyan. Nunas ten ipun sesari niki nyan. Bakti niki. Ipun sampun lasar ya, sampun imong-imong ipun. Dia nyambung, dia ngayah seger kan luwung. Ada ben? Hah? Ada ben sakit tuh. Sakit bangcang. Orangnya saraf kejepit. Ratu Betara I Sangit Wayan Kencana SSN. Sakit bangkiang saraf kejepit mangga ical nika sami Ratu Betara. Ada ben. Ambayan. Kali sajan sakit ni stroke jantung saraf kejepit ambayan. Napa cepet nasi ada ben. Hah? Ada ben. Apa dang acan kabur anu penyal. Ah, rabun, rabun. Ketabrak, ketabrak. Ah, ini matur tuh, ini matur tuh ketabrak. Apa ketabrak? Karata. Katara. Ah, nggih Ratu Betara yen menika akeh sakit yen dados tunas icang mangkin di rerainan Buda Manis Tambir. Ida seca nedha ring suning pamargi wali-walian punika I Sangit Wayan Kencana SN akeh sungkana gelis puput Ratu. Ah. Mang Yang puput, enggak. Ada puput, ah. Kone yang suud ni bekesiap-kesiap puput kan sakit ipun suud dan sakit maksud basa halus ini. Nggih, nggih. Taksir nah. Taksir ni kedot puput. Sehingga sakit puput dong. Oh, sakit puput. Ah, puput termasuk sakit yang atuh. Tiang pelih wau, tiang orang yang nggih. Pelih tiang wau, tiang kenah tiang orang miang-miang, emang emong itu. Ada, ada. Ya? Ada Cina. Ada kresek. Kresek liu. Wadah canang munggah tuh kresek nih. Ambayan sakit. Langsung aja. Galak ya. Iya, nyapa tuh? Emong-emong gendeng. Yang benar, yang benar, yang benar. Benar, wong. Nah, untuk anu itu ibu-ibu dan kan akeh niki ibu-ibu niki nggih, tiang akan persembahkan lagu yang berjudul Ya Ibu. Tuh, Ya Ibu. Betapa pengorbanan ibu kepada anaknya. Makan tambah, makan tambah, katen apa? Ya kéné ya, uling pidan ya stroke kéto. Uling gus Covid deh, Gung. Pidan kan terkenal di Pergino viral ya. Tiap bulan gaji yo hampir 100 juta, mbuh bin 80 juta. Gedén ben orang. Ya sedang ngaé umah, angkul-angkul gedé. Cara sengap yang angkul-angkul gedé, pok ketemu meli mobil. Angkul-angkul gedé, apa tuh yang meli di kapal? Nah, gedén ben orang. Mobil Xpander baru, Covid dateng. Muka, bos ngidang main cicil mobil. Mobil apa dong? Mobil Xpander. Iya, lagi. Iya, yang lah karimun penyicil. Aduh. Saya ngigel jadwalnya 3 bulan lah hilang. Begitu gelet utang ke si Toto, mungkin kan pikir kayak budi nyalek terus ngapen, bin nyen pelih kan gitu. Saya nyalek sing ada kemampuan, nasi cow yo kengken ulu suruh nasi cow. Ku orang meong-meong, emong-emong gitu. Setelah langsung ke Belanda lah. Emong-emong. Jadi mau ngelah kegiatan ya lho. Iya, pang tawang nak buk ketul pantang menyerah. Lah, lah tegal daswaro. Bagus tuh kan canangnya lais bang eh. Dobo yang daswaro tuh nyang pulen bunga pacah. Wih, sedang mau bunga rempet abak kampel lah pada peken-peken tau palo cecat di siu kelo. Kan gampil nih juaan kan. Bawa ben orang ben. Nah, sekarang makan nah, matur. Ida dané, hai penonton Panca Roti Jakarta nah. Hai pemirsa, selamat berbahagia. Sekarang saya akan membawakan sebuah lagu ya. Maaf apabila ada kesalahan ya, gitu. Apa ada sami? Bibir dadong klepit, klepit. Cara bungut nih anak-anak kita. Nak cetruk. Kengkeng kan tadi nak cetruk. Hebat, hebat cetruk ya, aduh, hebat. Hebat. Bang cetruk. Nak cetruk kengkeng kan tadi tuh. Ini benar tadi. Nak sing ngotak sing anu sinkron jak bungut. Berarti hebat ya, no? Hah? Hebat. Hebat. Pacar nggak dengan acara artis Jakarta? Hai, hai pemirsa. Hai, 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 hai. Ini cara ulah kedis nih. Hai pemirsa, hai pemirsa, hai pemirsa sekalian. Misi action gayané, kan gaya gayané. Apa? Aduh. Bang misi bergaya. Hai, kita coba. Hai, hai, lo kita coba kita cari. Ini. Hai pemirsa, selamat malam. Hai pemirsa, selamat malam. Aduh, aduh, aduh. Gayané cara temuyuk nang kayang. Dah, bunyi medita tau. Jijik can bunyi kok. Aduh, oh. Ya, dia beli cangkem jijik juga. Ini jijik. Yang jijik punya kéné payas sih. Hah? Yang jijik awalnya payas kéné. Wah, ngalih gaé deh. Iya. Nah, kayak gini misalnya matur gitu nah. Nah, nah, nah. Dobing misi ngap matur tuh. Nah, kayak kena. Aneh. Ida dané, Ida dané sareng sami. Duagan tiang. Apa? Nawegan titiang kok duagan titiang. Nawegan titiang ke duagan tiang gitu. Ini kena ngomong apa? Nawegan titiang. Pesona sing kéto mara. Apa orang cang? Duagan titiang. Duagan titiang orang cang. Sing merasa nyi. Nak stroke engké-engké nanti. Apa? Stroke-nya kok jago aku. Ai nggih sané mangkin titiang pacang ngaturang ayah magending yang berjudul Ya Ibu. Betapa pengorbanan ibu kepada anaknya. Menggantung buah katih. Oh, Ibu, dengarkanlah. Suara hatiku yang paling dalam kan kuungkapkan padamu, Duk. Oh, Ibu. Tanpa pengorbananmu, perjuanganmu, pengabdianmu, aku takkan pernah lahir ke dunia ini. Surga terletak di kakimu, oh ibuku. Tanpamu tak mungkin aku akan bisa hidup. Siang, pagi, sore, dan malam, selalu ibu mengasuh diriku hingga besar seperti ini. Oh ibuku, terima kasih aku aturkan. Oh ibu, sebesar apapun pendapatanku, setinggi apapun jabatanku, tidak akan pernah mampu membayar jasa-jasamu. Oh ibu. Engkau bagaikan sang surya menyinari dunia tanpa pernah pilih kasih membeda-bedakan anakmu. Emon-emon. Ya ibu ngentana, Napa kata ya ibu? Ya ibu, ya ibu. Miji kata ya ibu. Dija ya ibu né? Cukup aé bongbong, Gon. Bunga sandat, bunga sandat. Ngujang misi kata ya ibu. Dija né? Ya ibu ngentana. Oh, tuh gendingan bungan sandat kok ya ibu. Hah? Bungan sandat. Oh. Ya ibu né pecok engser naé. Bungan sandat. Bungan sandat. Oh. Ya ibu ngancana, selayu layu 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 la. Pelih ben. Cang sing mrotes, apa krana sing mrotes? Cang stroke. Engkén kan tadi? Selayu layu layu nemi. Toya, ada Toya judulnya, Toya. Ada itu? Toya. Yang gitu. Toya nyandang tulad saur. Saur judulnya. Ada saur. Saur. Ada saur. Sauripe malancana becik. Para truna truni mangda saling kutak katik. Coba, coba, coba. Eh, cak bahasa bunyi ini bahaya nih, api stroke nih si Nadi cak ngomong gitu. Si Nadi jorok tuh jorok. Aduh jorok, Ran. Gendeng ke jorok tuh. Aing. Apa sing ini tuh? Para truna truni mangda saling kutak katik kotek. Kotek, kotek. Menyama beraya tukukuhing rahayu kepanggih. Rahayu kepanggih. Cai Wicil. Nang Arjo. Apa lagunya? Sinom Sidir. Sidir. Nah, jane. Apa gendingané, Pak? Sing seken, ané seken. Ané seken. Pang semangat. Oh, ini semangat. Semangat. Bo ngalih rauh jam 12 ya. Apa semangat nih? Apa nih? Hah? Lagu apa? Lagu anu, lagu Bali. Ah, pas. Lagu Bali apa? Lagu Bali. Pas semangat. Rock, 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 rock. Laguné Lolot. Ya. Lolot. Lolot. Balira tanatek, balira tanatek, balira. Ampun ingat. Balira tanatek. Rock, rock. Misi pop. Sing tawang kebet engké ya. Rock. Ya, rock. Kuda nambah cewek. Penyanyi aja, Bu. Yé, nyi udah pules. Hah? Nyi udah pules. Udah, kok jangan pules. Mencang pentil nyi pules, i cilik pentil nyi pules, nyi nyén mentil. Di jang. Betul, betul, betul. Nah. Betul. Oh, simbah naga. Celana anjing, nah. Celana. Simbah ngi. Simbah. Yén simbah balas, balas imong, imong. Ngap matan, Bo. Ngambul, ngambul. Yadnya ning ngiring kukuhin maring kahyangan désa. Yadnya pamekas, Lé. Né, Pak. Ipang maan nyi. Cek sakit. Artian né bareng, né. Pang pageh pikayuning nangun karya agungé dini pampas di Kahyangan Désa. Désa. Désa adat kepagehan sida ngabdi jagat dita santi. Né canang kuaté iraga di Bali apa? Apa? Désa adat. Né kang ngranang iraga damé, santi iraga ajak makejang. Wani ngamongin tri kahyangan. Bener. Malarapan antuk yadnya iraga nunas rahayu. Saja. Jo. Darmané nika galarang apang seda dirgahayu. Ci gantene. Misi ya bungut ya. Atiang, atiang. Atiang. Tetujoné pangabdiné sing ada lén wadah. Dasaran pendarma, pastika arta kama moksa sida kapangguh raga nemu rahayu. Lé rahayu tetujon. Labda karya kunang ayatnya. Rahayu, labda karya. Setruk, setruk. Cai bicil. Pastika labda karya yadnyané. Apa dasara? Apa? Asih, punya, lan bakti. Yén betul dasar telu, dasar lascarya pastika yadnya margi antar sida sidanénda. Kadi sapunika, ngiring Ratu krama banjar adat iriki ring Sudimara Kelod, awak dané Jero Bendésa, Pak Yan Mayun, Ampera, taler Perwataka. Yadnya, Bapak Ketut Subakta, nggih, Ketut Subakti, Subakta. Sukarba. Sukarba. Suksma, inggihan pamarginé, ngiring. Lestariang, inggihan pamargin duwéné désa adat marupa seni adat budaya lan tradisi punika mangda ajeg liné punapi antuk Tabanan era baru puniki sida kabaos aman, damai, aman, unggul dan madani. Bawah pimpinan Bapak Bupati Doktor I Komang Gede Sanjaya dan Bapak I Made Dirga. Sapunika kirang langkung titiang masampura, wewalian puniki wantah katur saking Bapak Bupati Komang Gede Sanjaya lan Bapak I Made Dirga, riastu prasida nyarengin yadnya druéné mawargi antar sida malarapan antuk wali-walian duaning Ida sampun tedun taler nodia karyané mapelagan Sang Guru Wisésa. Kirang langkung titiang ayah nunas geng pangampura sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.